Faatalanoaga manu le ngangana o le taeau. Ave o le la ua punitia po'i I poao. E sau mālua whaasusu I laua la'au. Sa sala le punga la'au matala uao. E tio fo'i Samoa whai o na taeau. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taeau nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Se ti tau whao le sua malie o le vine ula. Mapau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pura. Le langa ali ua pua ina mai lona manongi. E aso ko ua hoa ina I le Samoa moni. E tio fo'i Samoa whai o na taeau. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taeau nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Awa mo malie I maua. E asofo na valo ia I mapaupauna. E inga ua whaako ia Tuilaepa. Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai. Tio fo'i Samoa whai o na taeau. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taeau nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le nei o aso o ai nei Samoana. Le tio fo'i Samoa whai o na taeau. Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga. Le taeau nai matani uwhea ngai ma le ata. Le tala le lei ua so o ai nei Samoana. Talofa lava. Ia le tau fi o le fu ua amtalia I tatu Aua'unaga ia o le ni fu iaso. O le aso se fulmantolu o le masina lona valu lona iva. Masina lona iva o le tausanga ia September. Ia masina lona iva lo winga toe tolu ana I masina ia toe ia o na tatu sa valia fu leo le fai unga o le ni tausanga. Ia, ua manatu fo isa mo le fo ua tatu o lia maile nei vaenga o le ua mata o na anga ia tu le la I lona no fuanga masani ai pe au ina ngoto ifo o na winga o le ua nga ile nei tu la langi na pongisa le ua mata o na la fo ia ata nga ilunga I tumutumo la au
matumutumu o atu whalenga, ia lono winga o whaasolo i nā maulalo le alu le matau le la, ia ai pe o le o ti e ururu o la au, mauro whale, ia le la foia wata, ma ave o le la o le whaelonga o le angoto ifo, ia le whetua o le tamaloa, ia i pei o na iai aso te itasi o le vai aso. Au manatu sa mo le fo i ua, ia le taritonunga o le fo i o lana, Aua'unaga masani le mo oe i lau whaafonga po fea lava o le lalolangi nei o lo o mwhai ona mai moa ma mata mai ai. Ia le taritonunga o le fo i ua tatou whapea o na ngā lulue whaatasi e wha i o lau whaafonga mai, ma matauina ia ni mata o Putalanoina, ia a o se tau mwhai fo i e whaasoa, ma whaasoa atu, ia ni mānatunga, mani mafaufaunga, ia e maise le lautelenga o mea o lo whea ngai matatu ia so malava e le ngata o lo soifua ina, a o lo mātou wola i nei, ina ua se 10 minuti te aile tula e ono i le Afiafi, na manatu lea, ia tātou te oa i le tātou amatanga masani lea Taunu'u e le mwhea tātou amata i se isi mea, tātou wafe ia te ia fesili iai na te whaatonu folau, ia le tautua ma le Aua'unaga lau si ufonga o le tai au fau, ia e pei o na whaia iau, yo e male Aua'unaga o le tātou o le Aua'unaga masani a solua, te tasi o le asolulu ia te utou, o le asolua ne ia mātou ni Amerika, ia maona territory uma. Tai ia o le nae mua nisi vaenga o le laulangi o lo whapea o nā au mauai o tātou tangata, ia e whapea nā lava le whaanga solonga o le kālena, ia ale au kerisiano o lo whapea o na lima taina ai lo soifua malo tātou wola o le melea ia la tātou wafe ia te ia, tātou te fesili ia te ia, na te whaatonu folau tiu te mawhaiva, ia e Manuia ai me uma tātou te whaia, mea lau whaafonga ia o se pese lotu tai nātu, ia ma amatari ai le tātou Aua'unaga o le nei aso, usi me le whaafonga. Io ele li no mātou tama, e suro mātou whaola, le atua lo mātou tama sitiresi. Amatalia foi whi au mga ruenga o le nei aso. Soriata le la i le nei tūlangi o lo whapeo na mātou tautua nai, lau o fio e ala i le longo puia li o mātou tangata i so se tafa o nei lalolangi. Tamae Faafetai ma lo pule, Faafetai e lofa, Faafetai lo wanga le lei whaasoa. Mai alo mātou ola, i le nei aso, o le vi inga lea e fo i atu i ate oe. Faafetai mea malava, le ola ma le malosi, o whanau le o atu ma le fo i mai i aonga, nisi o i mātou le usu i whiau mga ruenga ma fo i mai, ia whapea fo i, le lautelenga o mātou tangata, i nisi vaenga o le lalolangi. Tama whanau o Samoa i so stafa, whao taua, ia o lo tatono vaenga au so se atunu, ia apena fo i le atua lo mātou tamai, i le nei lalolangi ma le nei Taunu'u, o lo whapea o na whaongai nai li soifua, le ola o au tama whanau. Ta pena le Aua'unaga o le nei aso, malau lau o fio e te whaamamanaina, o le latou whaafonga, ia mātou lau ngatasia, lo mātou tatonunga, e le lei mea uma, ina ua iai oe,
mea mātou te whaia. Ia, o le talo lea. I watu mea lava i ati oe ma mawai sovi inga I mea mātou te whaia. Ai aua lava o mātou tangata. O le talo, whamangalo I mātou le Tupa'i o ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola o le mawala auai. Amen. Siu whamatango fie o le au whaipese lau talavou mai le kalesia e whakasa I Tuilaepa. Lea na usuina ia le tatu pese ia ma o tapenei na ele te talo ia tatu te amatalia I whiau mga luenga o le neiaso. Ia le ise mea sili na I loro tatu amatamea I le mea te tau o na amatai nai tiu te mawhaiva ia maso se mea tatu te whaia o le ola nei. Lea ua savali mātou ina soriata le la ia mau o mai le tau Afiafi. Manatu le nā lava o le tae au, o le aua'uli, o le peo ni mau o pea le mata o le la. Ia I nisi vaenga o le larolangi o lo o whapea o na no pia I mau mauai o tātou tangata. Whai fui la ma sui o le mātou o nanganei si ufonga o le tae au fau. Ia o te avatuai se tala, se upu whatalofa mo o esa mo iso se tafa o le nei larolangi. O whea le mea o lo mwhai o na mauai la matu tautua ma le matu o nanga yaso te itasi o le vai yaso. Ia o te whatalofa atu, whai ei o masui o le sau whainga si ufonga le tae au e afua mai lava le au whainga luenga. Ia se ipa ia li I matamai tai o I mātou o lo mwhai o na whaongaina lo latu soifua masa uola. Ia e mātou te auauna ia te oe Samoa. Ia e ala I le longo pui ali ia o lo tu soifua I mea o lo te tupu sa te tupu ma o le a te tupu pea I le ngata I tu tonu o le tala Faatai o le atunu nei. Ia e whapena fo I si o Taunu'u o pele ia te utou mai mātou e le mwhaia o na ASEA. Ia le tātou anga I maia I whafonei motu mai ma le taula ai le mwhaia o na ASEA. Yo ele toe tō manatu pea I a Samoa le Taunu'u na tou soifua ma o whanau mai ai le Taunu'u o tanu ai pute ia ma tātou mori mawina o lātou lau whanua I le lanu lau ava, le lanu moana o le sami, ma lona si o manga, ia I le natura o mea fofoa na tapena I le atua, ia si o tātou lau ele o Samoa. O melea ele ngalo ai ia te oe maa uma tātou uma, le Taunu'u pele I loto manganga o so o se Samoa. Ia, ua ia le tautonu o le fuila o le a matalia I le tātou o nanga o le nei aso. Ai ia le tautonu, ele le ia ono mātou mo I whaatalo whatu, ia te oe Samoa ia fua mai ia I le lawao sina o le tamā matina mātutua, se ia o lava I le tupulanga talavou, ia mpa ia se lona aso whanau le so, whaatalo whatu le tātou tautua ma le aua'unaga, le ngata fo I lea o le whita whaafofonga a le au whainga lunga te tofi le atua iso se whatawhaitaulanga, iso se malu, iso se pule laa. Ia mātou te whaatalo whatu ia te oi I le suafa manu malo ke riso lo tātou mataisili. Ia pio ina, tātou te a mataina o ia foi na te taiala, na te te tama le soifua ma le ona maso se mea tātou te whaia. Ono tātou loa ila I elea, tātou te wholaulava, male mautinoa, o loo I aile te tama na te taitai lau whainga malanga, ia whapena foi ia I mātou I to tonu o le nei potu whaasala lau, ia mātou te tautua ina ailo Tupa'i, ma loutou mamalu ia so taitasi o le vai aso, whaatalo whatu, I le suafa manu maloro tātou mataisili tālofa lava. Ia le tatonunga o le foi ua
Ia ile nei vai o le aso fia nei, aso ono a le ai, aso sumatolu. O le aso sumat fare nei Samoa. Tae aola. O lea e pei e turi loa ai e le vaenga foi lea e latou te whatauaina lea ia te tau o tangata po le vaenga o le hero pipi, po le vaenga whai o lo angai le malo le temine. Pei o se aso taua le nei i latou tae au, laso tae au, laso se fulu ma le lima. Se teimi ia o tatu tala noa le iai, ia malo latou anganga e whataua, ia mawhai maaso wha manatu. Le aso se fuma le lima o se tema. Au ta ua si mesia. O le vai aso le nei. O le aso se fulu maritasi. O le masina lo na ivan. Po le piuanga ngana i le lalo langi 9/11. E le isa so whapito le Taunu'u le nei. I le aso se ioe. A tau te sila na ia i le e se senga o mea. Fai tau fia se lau tangata maliliu, ma le mea matautia o onga na fau e tangata mioleanga ina ia mawhai e whaaleanga inai ia le o ngā tutonu o le tamau a inga o le larolangi. Na lai o nanga i tonu awa ale le tele ia e le ngata o le Twin Tower ia a o se tasi fo i le no fuanga o le military ia po vanga au ale nei atunu o ina nanga i tonu iai leva na tapena i latou fau eoe o le aso sala le nte nei a toa iai le lua se fulu tausanga talu ona whaailongaina e le ai se aso whaapitoa e le ai se whaapena a vei se aso malolo whaapitoa i le nei atunu eoe e pei e au mai e momoli mai i tangata nuu taito atasi o le atunu nei, lātou te manatua ina wha le mawhau mea ale tangata a mio whau, ma tangata a mio leanga na lātou atofa ina, ma lātou sosofa ina, ia le Twin Towers, pe o ina e longa ai fale te tele, pe o ina na senta iai me tau tamau a inga, o le lalolangi i to tonu o le ai o New York, i to tonu o le nei atunu. Pei o ina e mata tu uma ma ngai ai fofonga ma mata o le lalolangi ia i fale na te tele lua lea e whaingoina o Twin Towers i le nā vai tau los futausanga ai pei ana tupu na nafi. E le i pei a whatoa e le i leva o na tupu atu. Whasi umi. Ua leva. Aso se furu tasila se tema. O lea ua tūlai mai ia le HRPP. Wha manatu le lātou waso i le aso se furu ma le lima. Ai manea lau tarano i mea ia. Nga e tango le Samoa. E fai tamfai e wha matala loto. Le ese senga o le mea na fau e tangata i le Twin Tower i nei Amerika. Ia masi mea nan tūlai mai Samoa. Io e lea ua manatu i lātou. E wha manatu. O le popo lenga o le mawhau i mea ia. O tupu langa tala vou, ma tupu langa whaia e o Samoa. O le atunu ure nei. E tā ua la langa o e tau le 9/11 i le lalolangi. E iloa mai le lalolangi. E iloa matala whaasolpito ma le ai mai a le lalolangi ia Amerika, ia ma le ai o New York, ia ma le mea matautia na tupu ai. Ele ni mea fo le whapena e ti ma le sol whanua, pe ti atu se waa, po fea pe te au ma le sami, le ai. O mea na afiai wa alele te tele. E a afiai mo le aluatu o le wa alele suru to tonu o le fale. I ni mea, o mea sili o na onga i le mawhau ua tele ina fatu i ai tusinga, o le lalulangi atu. A fuala i le mele tu la i mai lela wha manatu tae au e si vaenga sia. O na la ngona ia lea o le wha no tele.
E matangofie pei o lea tau mawhai latu e sa ili so latu wāwa noa. E toe tō manatu ai le tangata Samoa. Ai maise i latu whaiae. O lo latu mawhauwhau. E tau whai e so sofa mawhauwhaunga o tangata. Ai manatua fo i lao e Samoa. O le tā uara leo tiute mawhaiwa o mātou nei. Nei lunga o mea nei. Mea o whaasalalaunga, whaaleleitio. Ia matulanga whaapenei o newspaper. Langa e whaision tā o tele. E sila la i ai Samoa. E vala i sini te lele e se senga o mea na whai e tangata i nei. Maftam whai e so sofai le nofo file mu. Mana tua fo ina whapea o Amerika ai o New York. Ar wha moe o tangata nei. O le lalolangi ai se alang o le ola le o le lalolangi whale ia. Nea na ngai ai ia le o sfainga lea. E le ngata ina ngai whale o ta oto ai tonu le tamau a inga o le lalolangi. Ia ai tamawhai so sofa ma se tasi o nofuanga o vaenga au ma mea e alu atu e whaatonu folau ai. Ia mea o le vaenga au o le atu nei. Peitai, e sao na whaleanga ina whale. E tele mea na whaleanga ina, le ngata ina whaleanga ina whale. Ha o le ola mau o le mea sili na ono tautia. Tele le ola na avea ai i le aso sifuma tasi November. September, sorry. E taua nei mea i sa mo te tala noa tue i mea whapea. Na e tau mawhai lea e whaatusa. Masi mea le la whailonga i tae au i Samoa. O le ale mea le la whailonga tae au i Samoa. O la tu whaingoi na o le asoa. Le ale tau e la tu tae au. O le aso pōngi sa. Newe. Tango la whaatusa le aso pōngi sa i Samoa. Ma le mea na whau e isi tangata maisi atunu e tamu whai whaale au ngā ina le tonu le atunu nei mo le tamau a inga o le lalolangi ato. Ma le mea o lea la wha manatu tae au. Na la ngona i lava lea o le whanoa noa tele. Aisea, sila totoa sa moi i le melea, ona i loila i lea. E le tu ufa i titia, le meo le soifua, tau whaavalea o tangata. E le tu ufa i titia, le meo le soifua, tau whaaleanga, tau whaavalea. Lea lava whai atu le tala. O tau uma i ala aoi of papa e tae au. Ma o e wha manatu le mele tae au. Le whai atu le tautua ma le Aua'unaga. Mai le ai se taimi. Le ai se taimi Samoa. E file muai le tautua lau si fofonga o le tae au fo. E tauma whai foi e wha i foi o lo latu tauma whai mai. E ngūro i tātou nei langolango ina ia le tātou malo o lo tūlai mai. Vai fo tātou mori mau. Lena o whai tau ane nei i le lato mau e au mai le ngangana Peritania. O malilei ana o whai tau ai. Pei o lea o lato mai e toe whawhatu le langona e whamalosi members. Matau lia tau te tala nolo i mene o members. E tātou te tala no o members e whausia. Ia le mele whai mauso mai lunga i. O le whamoe, o le laku article in English, lena u whaitau ai. Pei o le atoe o, they look at to change their structure or hierarchy. Pei o koe kilo e toe whausia lo latu whaavai le structure po o le toe whauwina le lei o le latu vaenga whai. E lea whaina lu tala no i mea Samoa.
Iai le tagata le palā u fai mai na nea le au te le ulo po lan me le fai me le. O le structure tangata ia. O lato manatu o I lo lato marosianga. O le toe o e whaamalosi loto ma mawhauwhaunga o tangata o ta ua HRPP supporters. E o e whaamalosi ainga o whaipule, e o whaipule whaamalosi lato ainga o lato members na. Me sili o na whingta. Na ino ma lato tu a maile saunoanga. O mātou nei whafo nei, o tangata leaunga, o tangata te taa. A o I tonua, le ua focus iai le whaamalosia o lato members. Members a le fast, le leilo tō whaafofonga toa mai I le tatu por kalamere temi nei. O I tonu lava, e whai iai le loto o oele nā le supporter, po tātou nei supporters al fast. Auani to iai se supporter e mahalue lue whapea. E mahalue lue a sautalai o whapeso le petau sea, a sautalai I pe e fua ana anga mana tanga. Yo pe tangata fo le mausali le whatutua. Ai ala no tala no atu whapea le tātou fast supporters. O le focus le na al HRPP, lea o ta pena iai I le terminate. They are copycatters. Le ua nga I mai I tangata I fafo mai ma Samoa. E tamawhai ai ana iei mea fo I Taunu'u Solomona, tu valupi o la fo le tau le upu. Whalau o tau. Pia la nga I mai tamawhai to sofa ma fo whaunga o tātou nei fafo. Ma sui ele whaalongo. Tai aola. Tasi le na aso le ma fo le vanga. E mo ina na whai mai o whaupunga matala e whaamanatu ia aua. Ia aua ne ito Ia aua ne ito iai ni tūlanga fo si familia tua o lo malotia tatu ufisane. An mawhawhaunga le nā, ai maise lava, pe o lea ua nga I tonu lava lau tautua mo e Samoa. I le Afiafi nei. Mo tātou ia ta ua o fast supporters. O le taimile nei. Aua ni I toi a vanga ngō fie lau whaalongo ma lau whaafonga. O taimi o lea ua nga I maile fili e sa tia oe le tangata Taunu'u o fast. O tiu te ia, mau whaiva. E ino iai tangata I a tiao. E wheitai tangata, ai ASEA. O tiu te ia, mau whaiva. Whaongaina ia ue lea tua. O lea, lea o te avatu le upu le leima le upu, o te leo whale angasa, ai pau a leo lau wha manatu I lau wha fofonga lea Taunu'u e. Aua ni se tia a matata e au, mele o a matatua I le Twin Tower I tono le aio New York, lea ua whaaleanga ina e le fili. O le wha moe o le fili, o le Twin Tower New York, o ina, o toa I le tamao a inga, matala anga o le tamao a inga o le lalo langi atua, wane. Na uma, lo peto rua, vai ason to e tapena le Twin Tower, to e maurunga. To e tu le leif, me ma, e ta oto ai, le tamao a inga o le atu nei. Sa moa le atu nue. E le whaatusa lia, le mea na tupu I Amerika. Ma le mea la au e whaamanatu tai au. O le au ngani la tatu Aua'unaga. Aua ne I mau wina se vaenga o lo mawhauwhau Samoa.
e whaavalea i nai tātou leas mele tula i mai tai au. O oele nā te tangata o uina lelei. Fua i luma, fua i autafa, fua i autafa, fua i tua, fua i lunga, fua i lalo. Ona e manino ai lea. Le mea le tau talanoa tua le tātou Aua'unaga. O mawhauwhaunga umaia. E le to e sao i to tonu. O le whainga malo filifilia. Ewe. E fiu e to e tau mawhai, ma to e tau mawhai. Oi a fau mea na lailava ona. E Taunu'u atu le mele i Samoa. O lea e a foi. Lela ua ngai, lela avela i tua. Sau talanoa Samoa. E afu ai ona whamanatu laso le tae au, laso o ta ua o le aso pongisa. Momo, aso se fulu maleiva a pirila, le palota. Lua se fulu na saua i Lord Declaration, declare mai ai e le au o le malo, faipule 5 se fulu maratasi o i la tauna. O lupe fa ia mai i le fuifui pe masani ai le ngangana i tutonu o le whadfono o i la tau ia o le alato. O na so o mai le ma le mau male lenga. Au mai ale se i oa i na o mai tau mawhai e to e so sofa le melea a to e whai palota ina ua ngai le ua whai masui pa le mia e lango ina le 5 se fulu le whenu mera na ngatai e le whenu mera o na ngai lola ia lea o le sui pa le mia i le fast ma tai e lo ina ma break e lo ina le tai le ngatai e numbers fia lua lima o saona o in pe o inan a matai loa na a matamata mai on au mai le malelenga ia ma au mai ai ua au mai le se fulu pasene se ia fa o mai ia le mau fa masinonga ma le mau le sau le malelenga e to e luatu le fa tonunga suin malelenga le mo le mau tatu to e ona i tu au ili yaso ma me umane na tatu matamata pe wo wanga i tu ali mele se tatu wo mai i le aso le fa manatu tai au se ia o ina matu le fa tonunga mai ale fa masinonga i le aso lua sumarfa o me po uni se ili mali e to tilo atu yaso ia usui le fono o atu wa loka le fale na mafu ai le fono i lalo le fale ie le fatautonga le fale ie o le alimentu to e fo le ave sau le unga le fa masinonga o le ale fa onga ina le tautonga i lalo le fale ie but 7 days mana tu le fitu aso le te tala no atoi o le fitu aso na e si linga lo mar fitu aso tau te le usita ia o tau na le ta pipi o no tau lolea o le atu e whaonga ina le tūra fono o le atu e whaonga ina le tautonga i lalo le whali ie e malama pēr mea ia o te tala no tuai ina ia mawhai o na malama o Samoa le mea na mafua ai e le usita ia le fitu aso e le i usita ia le fitu aso o le ala le mafaufau te mana tuar tama le sa le ia le komisina o le te mila e watu ni Amerika o le mentality a toa o le tama na sa faima komisina o leo o le taimi e up in the air ai se mea kau threatening mea tau whamatau o le taimi ala ngā solid ai loa le defense a leo le tunu nei o le tamalana na latu ma mawhauwhaunga na develop ai leo le police department ar tatu watnu so se taimi e anginga ai se mea tau whaamatau o le taimi le nai whaonga ai nai
Toso le Kate, toso le pā. Whaonga mi o tarita. Ala tara no i tarita. Ala mena na watu i tarita. O taimi tonu. Aisea, wā nginga I lungo le ea le susunu wola o le na whai mapale mia. Le tipi o le ulu. Le ala lau tau whaafonga. O tau whaamatau umana nei lunga o penga ta wha I langi. Na au mai I lunga. Na lei on the race le vaenga. Na lei on the si'itia le vaenga o le defense leo leo. Aisea, ele I usita ia o tau le fitu aso na vatu e whamasinonga. Aen tau savat vare. Aen tau whai main tau te atu ma le ala filemu. Ele mawhai na toe mawhauwhauina se filem. Pētou te sāwariwari atu, pētou te whetolofi atu, po lea rato inga atu ai. O lea ua nging, malama mea ia. O lea ua nginga I lunga, o penga ta wha I langi, le me tau o lea. Le me tau o le tau wha matau. Threat. Mea ia lei ona whaitawina e le tātou atu. E lunga lo mea wha pena. O le Taunu'u va lea se Taunu'u. E lunga tu inga wha matau wha pena. Ai lea mana ia. E ofisa o leo o se Taunu'u wha pena. Ia manino la. Ma ia malama lama lo tātou Taunu'u. I mea ia e tau mwhaitua le tātou tautua ma le Aua'unaga. Ia wha manino ma wha malama lama o e le Taunu'u. Lea la mai e wha manatu ta. E wha manatu lea. Tele me tu te soli tu la fono na leina na batu le whamasinonga ma wha lau tu soli tu la fono o lea contempt of court. Mea umaia, whaitau mai le amatanga ina ua le pālota. Whaitau mai au tau whainga I le whamasinonga. Whaato a sui ale tau tong ina ua outou mālo I toi ngā fikas fo ia o le ar se 4% o lima sumartasi e sau fika sa tātou o le ono. Tātou o mai se sea iale ina mautou si ia I lunga tu la fono, ne whamasinonga. Ai na utou la ngona se leo o le malo o lo tūlei mai. Le se leo. Na utou e o ale me fo le o lea. O le palau vale ngungu o tangata. Le fai atu o tala. Ua fia ni palau vale ua tō moi ma whauwhaunga o le malo fau, ma sapora suma. E o fo ia te au. Whaitau afe mawhea o palau vale. Ele se me mwhai ai. Palau vale ngu a tangata ia. O mea na whai le vaenga lea. Nginga le ea le tau whaaleanga le whamasinonga. Lea na whaamaonira so tūrafo. Le foi lana watu e sāwali atu e fosi le maso me o le watu e whai le whatautonga. Ala mena le talia I le fitu aso. Na vatu le tūlafono. Na vatu le whamasinonga. A vatu le asolusu manfaan. Ai o loka le whale. A lea o le whatonunga. A le whamasinonga. E usu le fono. Ai o loka le whale se whale o le latu ainga. Wo toia nga I tua I mea I Samoa. Se I malama le aso le whamanatu le vanga le tai au. Se I malama Samoa le mea ta o le aso pōngi sa ma ofu papae lea o le a ofu tai au. Po o a upu tau te tau mwhai whaamatala I le aso le tai au. Leo u toia oa maitua. O ai la lea se ni melea. O tau Tuilaepa male he ropipi. O tau tangata ia na whaavevesia Samoa mai le amtanga. O tau ia solia whaavai. E le se soli whaavai le whai o le tautonga I lalo o le whare ie. O le whaatonunga mai I le whaamasinonga. Na mafuai, aisea, na utau loka le whare. A ua uma na avatu le whaatangana tau te o. Tu le me tau te o, whaatautoa uma ia, sui o le palemene, 5 sumatasi. Ai tau te vaai oi le ata mai wha le atua na mafua ai na whaile me whaatinu. Ana le whaataunu'u wina.
le whaatautonga I lalo le whare ie. Nā le mea tau te mai. Eoi. Ai la tō mai nei tō whai mea mai whaamanatu. Le whaamanatu I le ale tū. E tele me tau te ola whau, tau te ola tau whaavalea, tau te ola tau whaaleanga, ai tau te whai mai tau te mai e whaamanatu le aso pongi sātai au. Ia leo whaamtalatu. Le sa tia o le nei atu nuu I le o fia iai o le la sumatasi 9/11 and a 9/15 e le mamau se va ai pe e o ngala le lua lea e manatu ai so se Samoa e toe toma e o olo le 9/11 Samoa whaafongafonga mai e o olo le 9/11 na e manatua lo lea o le 9/15 na le ropipi le tau mawhai e whaavalea ai tupulanga whai mai o Samoa. O le mea moni ale mea lea. E le mea tonu ale o le tau whaavalea. Eoi. E pia mai lela mai of papa e tai au. Of papa e te ia no na o Samoa na o le lotu tamaiti a le mei Samoa. Eoi. E tōninga papa e umai. Tamaiti o le atu. Ia, le lala si mai au ke topa lo tamaiti whai tai au. A lele I o le masin fōd lo tamaiti. Ia, e sa o pe se. Mea le tunu ue, fast supporters. Tūla I mai. Aua ne iai sea vanoa ASEA. Leanga I le o loutou wha moe ia tūla I pēle fast. A o loutou walo lofa lea I le tunu o Samoa. O le taimi ato e tūla iai le manufe ai. O le taimi fo le nān tau I loa I lola ia lea. Le olo pala, e olo pala ai o tau ainga. O le mele o te ofo I ainga ia langonangoina le mele. A tau sila I le temine. O ai e te tau na alu I le. O ai tau na alu I le maliu o le tupu tamaitai. O ai e tau na alu. E tala fea ngai le tūranga le oi ai. Alu I ai le ao le malo. E tala fea ngai le ao. ASEA, New Zealand, e tau na alu pale mia langa le ASEA o se malo I New Zealand. Eoi. O le malanga le asa weifia me. Wa leva na tapena le malanga le whai New York malo o fatasi. Ai le itai maliu. Ai au tau whaafonga la I le tau whaaleanga le saunei. O mea na Samoa, o lea u te tau mwhai, e a watu ai I a manino mamala malama le tatu atu le soifua tau whaaleanga ma le soifua tau whaavalea. Sila totoa I mea ia u te tau whai atu ai. O le fitu aso muli al vanga muli ana al whaatonunga ale whamasinonga. Na ave ia Tuilaepa ma le vanga. Lelei, o le ale whaongaina, ia le foi, lalo le whale ie, ai la a watu le fitu aso. Tau te le talia lo le fitu aso lea. Uma ma uto I, to e foi Faatauaina, ele saola ia mea Samoa. E whaafonga la o e tamaititi, te tama ma tene talavou, le aso le whamanatu tai au. Ata I le matangi. Ata I le matangi. Ata iai. Pauala u tala whai, e whaaloalongia le tangata. Tangata vai le mawhauwhau. A o e le tangata o uina le lei. E te ata I le mea lea la tupu tai au. Mai Samoa le atunu ue. Tātou tali I le mea lea la whamanatu tai au. Vai le atunu o Amerika. Paua leo le mea. Mahali liu tangata. Leanga fale. O te manatua le tala te malo President Bush nga whaile temina America. It's time to go on a plane. Time to fly. ASEA, wa ai mai le I le president o le tunu nei. Pe o fefe tangata e o I valele. O e feo ai. Yoi, ma fale tonu ai me o pisinisi feo ai. Na o mai ai le tala ma le mali lenga whaapitoa a America o le taimi feo sofi valele ma feo ai. Whaonga, yoi, te mau ainga, ia aua nei, tu ASEA,
Langa o le atunu nei. O Amerika e whaamoe I ai le tamao a inga o le lalolangi a toa nei. E tale lo Amerika, se tale I atunu o le lalolangi. An whamarasi au nai le ngalo I a President Bush. It's time. Get ready. Get on the plane. Fly. Ai le aisa so whapea mai e whai o se holiday. Vai lai le tahu o mea ia. Ua fia e vāvala lata sutasi, male sifuru lima. E whaamanatua I o tātou tangata. A ua tātou te whaia le me valea. O le ale me valea. A ua tātou te whio sofi fōwhai le whaamanatu. Whaamanatu e pēla tau. Aisea, o la tau na whaia le me tau lea. O le te e le whamasinonga, tau whaaleanga le tūra I mai. E le whaingo fia ia la tau, no la tau talia le mea whaia ina. I le fia tausanga. Ta musu ata te toi tala noa I mea ia. Ua tele aso. Ua umale la tausanga. Ai ala no utoi manatu. Se utoi tala noa I mea ia. Ono le aso le la whamanatu ai au. Le aso le whamanatu ai au. O la umata whaioila. Ia whaamala malama, Samoa, ma ia whaamanino pea. Ma whauwhaunga o tātou tangata. Tātou ia whaasaporas. E ia o ia sai le JPP. Le o I. Ia le wanga I mai le mele o te iai. To tele. Ia ASEA. Ono le tūranga la lea. O le whaamana malama. Whaamanino. E fesili iai. O ni mea tu te mautino ai. E sa o le mea nai whai e Tuilaepa. Se o mainga ni mea nai tu te. Ia So se mea e au mai e fake pages ia tu te tilo iai. Ale hero pipi. Na o mea tau whaaleanga. Ia, na taua ia lea ma o le mea moni po ai le vaenga le. Ai langa te tau. E te tau na ieni tangata accounta I na tūranga whapea. A o tātou a ia fast supporters. O le mea le o iesa mo te minei. Se pe ia o le tala ina o le tala le lei le mele whai. Pau wasi o na whaale tonu. O lea o le ama tele tātou le mele. Ai ngalo le tala le lei. E ngalo le tala le lei na au mai le file mu, ma le toa file mu, ia te oe Samoa. E le toe au mai se isi tala e sili atu lona le lei. E le toe o mai se isi tala e wha file mu ai Samoa. Ua uma ona ia te oe ma uma tato uma. Ma ou lau whanua le mea e tau o le file mu. Ai alala ona le file mu. O tato. Eoe. Tala se ula, se uala. Tala se uala. Eoe. Ele o I te tauna e sau e te lotu mai ai. Tala se uala. A e loa ele o I. Ia le te whai atu. Te tauna sui le mea te anga I ei tala. Se uala. Eoe. Vai fu o te whiwhia rana te sau e whaarisa o mai nei lo le palau vale mai. E lo te whia marama lama le lei. Te whiwhia rana te sau e challenge au mea I. ASEA. E lei titi lo mawhauwhau ta pena masa ili mea. A tatou o wafia ni maupor kalame mai Aua'unaga hero pipi. Whai o tipo tikoko, le wau mai le lau lanu moana I lalo le la au, le maupor kalame. Se I ono sai mai ale atu Taunu'u ia, te I na ia malo ia ona toi fo I mai lea whamolmole. Tasa tu pese. Mai tu pese lea, si me la whamole pese. Le malanga
we wapea nei o tumu lota falele nei watutulu na ole pe amaona apa auna fao ele isumu Samoa e ole mua olo le tula fono fa abae ua popo o ai se troe fa alu o pe fa atupuloto e a e ile ti foi fui ono e ala e tasile maunga iolo lau ole fiso lau ole tole mafia via lo utoto Yo salama sina atoali ole masina nai umapapa papa ole tuia tua fa apea male tuia ana benato ai televa etamaso ali imai safata you fair my malata tole mali tole na ole fair na te alui for ile tunga mau mama malu mau tafai esa ai fa vai ai sule malo samoa Solo umale pai pai soy very so me makeli mana tua oi ma pai Samotalo faile malanga eno fo ai olo ile tafe anga so
o se tulu I ngā ua ana pongi masusu ele whaamalama. Lupele lako alua le mana e whaata ape tupe ua I le whala tua le te vanga. Saya Manuia upo pese le pese foua le punia lava se kiki e pelunga tatu pese fa mun mole. Manuia upo pese leo le ngor pese o le pe aluluina u papa fa vaiki u. O le ua tanu mai tatu malo yo e tatu malo le Afiafi nei o le vai aso na te nei na Mataranoa atu I masita matai me ni sila. Ua ave iai fo mai fatonu e fo ilo na ai ngai na futa na yaso to yo no se fu no e la na luo no fatonu Mataranoa la sola ma te talanoa ai maleli o roi a kui ia o iai nga senga se pe mai ia e lo le kanesa la si sa pe ona e pe o le langa fatu tele se mo mau fu ia le uso ia mo silfia Samoa ia o bala Faatalanoaga ai le ia ona si mela Faatalanoaga ia o leo le atu na mai unga roi ia o la Faatalanoaga. Ya. Umanto Italia o ta pesele roi a leo vai atu leo angai mai ia le tatu malo yo e ngai mbiaso. Ya te ole va falo te fatalo fatwa I ya te ole uso ta uso fa maluru atu yo te le lopo ua matai po e suafa ya pio le lavo te va ia to lo suafa le na o lo tu me o roi a kui. Roi se temi ia ona tu atu lea e te ngata ina e fatalo fa mai le Taunu'u ia a o le tonu se fa le tonu o le soifua maloloina e ao ona faafofoga I le Taunu'u ia ona tamawhaile e avatu ni fesili ia ua lava le malamalamaanga a tili o le tatou Taunu'u I mea o loo whengai. O te minei ia o le susunga ia roi a kui ia o le tatou malo le na o le nei po le awhaitula ma te talanoa atu ai ina ia mawhai pea o na whai mao ngā ia te oe sa mo whaafonga. E alua porkiki. E alua porkiki uma. A o lo soifua malolo ina. Mea lana e mo mia tatu le umi. A wa o le umi o le soifua malolo ina. O le umi foi le nan tatu talano I mene. Tu sa foi pe te alu e fai oe mawhai pule pe fai mpare mia. E oki lo soifua malolo ina o tatu. Faafelan fatino mea tatu te. Pero le winga na fai e tatu me I se mai mta o tano ina. Ai se e whaafonga. Ma o whalongolongo. Ia roi. Ia nei avanoa. Yo e te whaataro wha mai le tatu Taunu'u ia ma whailoa mai lo tangata mo si fia sa mo whaafonga mai whaloa. Ia Faafetai mo le avanoa e mo la vona faatulau fo'i ia I lenei tula le aso Faafetai fo'i mo le avanoa tuina mai e lau fionga le taitai o le Polokalama e tuina atu ai fo'i ia ni vaivainga fo'i e tusai fo'i ma le Faatalanoaga mai mo le se Faatalanoaga e tusai mo le Polokalama lenei aso ia o a'u o roi o te leo te nofo nei Wellington ia o a'u e sau mai I le motu leo manono ia ma satpaitea nisi o vaenga ia o le nisi foi pito nofo ali'i whangaloa ia ma le whanga o ina e iei vaenga o ainga foi o mātua ia pe o ia tele lava o le olanga sa nofo mau taufusi ma le anga whaaloalo. Ia malo Faafetai o le ua mau atu Samoa ia me fo I fioanga e te fio mai ai pe te su mai ai lau sunga roi ia mo le nofo silafia e le au whaafonga. Ia o manatu e le ia ona au maia si mai le tofama mai lau o le fo I le whaafonga anga lo tatou Taunu'u ia ona o le lava pe u
tusa ma le Faafetai ia ma lau martamatai o le lau facilitator ia le tamatai o Tupa'i ia o afuai o no tātou whiangai le nei Afiafi. La tonu le tūlanga o lo iai le soifua maloloina Roy, ma te whaloalo. E Faafetai mo le sili. O le pe o le vaenga ia e Faafetai e foi ia le pokalama ma le Faatalanoaga foi se Faatalanoaga nei aso ona ia te au ia e le mwhai ona tātou whaatino vaenga o le soifuanga ma tausinga o ainga pe a le soifua maloloina. Mani. Pe o le vaenga na leo o taritonu e aona whaamuamua. O le soifua maloloina o tātou. A whai o tātou whaamuamua e le ainga le tausinga. Ia, e le sia o ngā tātou te nau ai ngā luenga mwhi au ma tiute. Ai leo le soifua maloloina o tātou. O lo whaamuamua e le ainga. O a usa te leani whawhitau leo o le ola maloloina sa Afiafi. O le tele o taimi ai le I maua ia le ngase lea e le I whailoa mai le fō mai o au e a whaina le whatu. Ai mai le luafe fulvalu e whasosolo mai e tau mai le luafe luos tas. O le tele o taimi e a mao Marchetta le ngaluenga e le aso na mamanawa mai ai ma Fasa o le whalema. O te iri tina e vai mai e sel me alu ele mata avale o le sau le whale. Aua'unaga i le auale alu i whalema i after hours. Ia matau du le whalema i whamtala lo mai le fō mai e wha mai le fō mai o telu atu lo i tō. E le I whatatata. Ai o le ngai o inga fō mai no ulo ai o le whatu lo mai o le Ngasi. Ua whai ia waia fo ia ua whapi solo waia lo whatwhata ma mo tapulima watu ia le whafonga le atunu. Ia taimi umala ia na avele wa u i le whalmai tele I Wellington. Wa o le pitonu le o polua e mātou te au mawai ia. E la whalmai na whaingo e mātou le after hours. Ia a o le main hospital la kou ia po le whalmai au tū o Wellington. Ia na avele wa u i nā o umoe le po ato e monitor lo whatu. Ia e fo le taimi na mausu le tae au I le ngaluenga e le I alu ni mata avale le awala e taunu mao e le ngaluenga. Ia ai toi hafi fo I ale whale mai le after hours. O whalongona sa o mai a tea o le tata avale o le whatu. Mane I ale whafonga le atunu. E tope fo I le e la longona e lo whatwhata le pe e se mea lai taia mai tonu fo I le au tele vave ya. Pe o aunga na o le taimi e langona le whawhau watu ia le whafonga. Ia o le si vaenga I whalongona sa iai e pe ta vidi fo le leu. A tilo I mea fo ia e lata mai au tawha e pe ta milo fo le ale. Ia pe o aunga na ia o le taimi e langona le vai o le tino. Tina na vave moe le po e ala e tae au e langona le fia moe ma vai. Tu sa voi pe le mafa se ngaluenga e fai. E le umia ai langona le vai o le tino. Ia ma aola le taimi e tope ai le tata alo whatu ia le whafonga la tunu. E langona ia le tau poloka le manawa. Tau le au le manawa I le stai. Pe ua vele umi o la o nein haunga ma whengai ma. Ua umasani ai ala a whalongo ina lo tope lo whatu. Pau ar me mua tau I lo ma fau o manawa ia. Ia tau whai e catch up ia manawa la tau ia. Awane I whai titia. Pe o aunga na le ma fuai ona. Ai le iai ma sesi whapea mai o le whale mai a tea.
e tauna ia se enga fatu e fai lo fatu pe ya na paua lea watu tai wai ai lo fatfata vai nga mu fapena ia si akilo toto ma tulanga umba ai le ia lava ma se fape mai a bea o ia se be o tupu fatu ia a fuala ia ile mai le lua face full value e o mai le lua fe luatas ia o umi tele le taimi o fafe ngai pea uma nei fafitau ia ua iai foi mai si mai ua afiai ia ai pe o aunga na a o le lua fe lua tasi na e ia le alo le Taunu'u e fo mai e tala voa ia le o te masalo pe a male fase fulu tausanga nga i le limas fulu ia le soifu o le no walu o matou family doctor na no walu o tano ia i o famtala ia ia ungo o leo te mau ai o famtala la ia atu tope lo fatu e whaalonga turiti ngā o lo fatfata a o watau lo tua sivi ia le i lo vaitau au ia le ti ngā ia matata noa lea ma le si aunga a o na tope whaalonga kui lo uru foi lea vatu ia le pe ua fefete mai tonu a pe a pā mai foi lea e se mai le fefete o lau o le lauru foi lea a o le uru ala tau ia ua whaalonga ku pe a pe se mea foi lea ua pamu ia i tonu fefete a toa ia le a o ti ngā a toa ma leu pe o le sina vaenga ua e ai te ua tango ia le rifo mai whaalongo le mele o lo lalo i folo au vatu ia le whafonga la tunu whaalongo mo tu mai lua pau ala tala le alfo mai na sui ina whaalongo talu mai no u a fea le whale mai le after hours a mātou tele o taimi ma tele o aso a vea u le whale mai tele ma tong fiti foi mo moe ai le tele o a vea o tele anu moe ai o la unga luenga o te whelua i pasi nei Wellington nei i le Taunu'u o le talamoni ia no wala au le peise o ua solo ma ua whalongo ina e se la whalongo ele ese tali mai ai no ua avea u vatu foi no ua avea u ia no walua u le pasi matu i luma le whale mai o walu le whale mai ai tia ia le pasi le company i luma le awal tele o na ua ulangona ia u ia o la ua la tufola na o le pau ale tala le fo mai e tia u o lo fatu ai le ia se ai pe o le ma felo inga le ma le alo le o sa mo ai le mato family doctor o ele ile va tele na ia le uso ai o mawatu matal no mo u famtala ia u ngolo mai e pe o nala le na fai mai lona lan sound wa ngai tia o le la ave o transfer o le specialist o le tai mua le mai le tele o nei taimi na wa refer ia o se specialist Roi o lale umi taruna e whawhia ngai maunga nei. Lale umi o le. o le whaiwi unga o le lua festival valu. Sa wai ma le lua festival iwa. Ma watu sa moa le lua festival iwa ma toi foi mai e tau fia lor COVID. Ia alu watu ai ma le lua festival lufutas. Ia ai pe wa avele umi no u fea ngai ma le. O masani ai foi le ai le. Ia no fua ia o te tau langona loa unga ia wo lo fo ile ngai o inga tau no u fai ai ina ia awa nei tupu se Sanft-Levy fo ile ia tia o anga whenga diagnose ai oi ile matal noanga le mal fo ma ile lua fe lua tasi o le o you like
o iulai lena fai mai lol fo mai o le at refer o le specialist o le fai unga iulai lena na va ai lol specialist ma fai o na fai mo la le scan MRI o inala le no u tiro le lea ia le screen al fo mai na fai le scan le e il fa le tonu lo fat umala ia le scan ave ia le o le aso na so ai o walu vai le specialist sa ave le scan le se monitor le se itanga ia le specialist ma ia sana famtalanga ia te au pola tonu ia o inala o la utitilo i le ata o lo fatu i lunga o le screen no utitilo i taimi no ta oto ai ma o matamata sa fa matamata o le fo mai sa faia le o vea fo le fatu e tau na matala fa atasi le lua ma puni fa pe a tono le o tsi le mai fa a le meo o tupu i le tuanga vale o lo fatu a matala ri le vea e moe mai lalo le tasi ai matala ia fa pe alis o le vala na ua saunoa mai o le specialist e te a luatu le toto i tonu se i tu lou ia le e to e sau fafo le mea na luatu i tonu e le o uma le toto na security tonu le fatu e pe o na fata apertino ma tulanga fa pena pe o le vaengala na o lo fatu no titilo e ai te ua u mata normal specialist tu si le specialist ia le li o i lungo lau lungo le faspe Manuia. ma vai lua ia le li o le ma fai lo mai te au le si afa o lo fatu ma tu si mai ai la le ata le no titilo ia ma le tala le fo mai e mama no fatu e ava fa apere tu si nga o le ata nei pe ia o le ata le no titilo ia le taimi o le ia o inala na tano mai lor fo ma e te au ofsiri ia o la ofsiri mo a pe fai ton fit ai fai mai tale fo mai te au fai mai pau ale e fai ton fit ai o ton fitinga e le fai na tu se camera fo le po se ala wowa po se wowa tino pe o le ta auto lava e tatala fat va tu ia le fa fonga anga le tu ia wa fo la e wo pa wan mele wo na o ai o le fol fa fitau la mo le vanga Fe ngai ma u ia le e fa fitau di o le soifo malo loi ia alua i so o mai le si appointment wa amata i o i foila o le taimi mua le o langa u fai mai so fo ba e te au o te toto mawaluka au taimi uma te anu si akil fo ma i si akil toto le o te le toto mawalunga mai ai lo o langa ato taimi mua le o fai mai fo ma e te au o toto mawalunga ia o fa tola e a fai e sto fitia a fai o ton fiti na o ta otoma te atu ai na vai ngam ia e re sembe e o sau ni foi la e fatino ia le ton fitinga le o sau no mai e pe o nai vai nga na foi de no ia de ia ole si ai te ua o le lata i le fai unga o le luafe lua tasi de taimine ua matana ngai oi ia le specialist te whaatino ia na maua i loa e le mawha ua na o le luafe sifuru iwa ia o ki topa sa whair tau tonga o sion tō lua i le whatu pe ia o tau tonga le tau mer fo ma etia na mau fo i la as ai o le whai unga la wala a o le whai unga le amatanga o le luafe o le luafe lua tasi ana i le luafe lua lua ai mau lo le vai dea o le ASEA ua matanoa nei ma le tina ma le tamā lea na fai tau tonga i le luafe sifuru iwa
Mai o ne a o le vana man mata ia le ia lo to lua I lungo le o le Facebook Yeah. I live a tangata ma Yeah. e foi se tasi o le tatou atunuu mai Australia e sa fai ana live e winga I le ASEA ma tulaga faapena ia e o mai lo si ungani I le fa mai o le ua mamauā ia le vai na mai leo le fangu vai mua e si ungani I o ana mua to fole e fia inu ai foi tina le ainga u whanongolongo I le aonga ia na un whanongo a ele I whaapea ua tango se se whangu mo e pe o le vanga langa malia I le ma tofonga vai de Afiafi de e no fo asilungani ia e fai e tulo tala so matua o le mea tonu ale waingu e ka kole Clorox vatu ia le whafonga la tunu pe whaatata fonga fo ile se whamtalanga I le taimi mua fatu ato fo ile vai ia a pe ua amata na whaasoro ta mawhau fo ile ua toi mawhau ile ao le Clorox o le matau lia fo I aso ia e sa whaonga le Clorox e tatai e lava papa e o whanau taimi o lo tamaiti matulanga whapena pe ua tau I whape rongo winga lao le ao le o le manongi lea e fufuru ai tonu o tonga se tulou ia le whafonga anga le tātou au whafonga ne fiafi pe o nai vaenga na fo ile sa o iai ia manatu malangona ile ai alua I inu le whangu mua I te uto e mai desi whangu ele e si unungari ia lea Amatu fu ala barang. ia ona o le whaawol le ia maua ia le I le unungari e o le ae whai le whaasa mua fo le ata tō whitausia ia e pe ona e wina wana whamoe moi I tupe mea umanea tunu Ali. ia e pe o le tuama le anga whaasa mua ia e le mwhaina a vesia ia ia wainua I e whangu ona e sai la CT scan na loma le taimina e tāpena ai mo le taotonga le ua fuafua le fo mai mo le tausanga nei tu so le fuafua mai I le tausanga tuana I atu ma le amatanga o le tausanga nei ia fuafuanga uma nei mo le tāpena ina o le taotonga le ana tu sa le wata mai mal masina le masina la tu e fai le taotonga o uni lente nei. ia uni o le tausanga nei le wa umat ia ai se fa wa pel fam talanga mai le o taimi la le wa amata na inu le vai fai lo ma le CT scan o le mema le CT scan de o le ivalta o le valunta e au na fa tonu te Taunu'u e falma Taunu'u ta pena ia va nga uma fai lo le CT scan ia tonu o sila fia ia le o le scan le alu ato lo tino tonu le o le channel fo le ia telo taimi ta tau mo le tonu le ta o fil manava ia ma te salo pe fasu 5 minute ia le umi ole ia ai mai tau mai alu atu nei I polua I Wellington e a fai tula pe ale pisi da wala po e like titi fo ia uma le leia le tula o mai le falmai ma le fine ia ma fo I ma le fale ma tau nu mai nei le fale po se me o te o le lua le au ai toi vidi ma le falmai le me ale CT scan pe fai no to e lua tu e tasia se ata e fia maua ia se ia le ata e tasi o le CT scan le kiria le latou silsila ia na mato e o ale ia le I le situ la wa le ua mato na pisi le awala e toi tuli ia le masa wale tu tonu e whamai ia le saunoa ngā le al fo ma ina maa whilo il whaito na le 5 minute o le 5 minute na vea le fasu 5 minute
to e au atoa ala vai ale ele fai nga atoa ala vol scan e pe ole umina amata de taia ya ele e foi lá se fai tio o no ole me tau fai o no le o te nau na ia pe la o vai nga na o fate ia o le fa luanga fai ole scan tas mai al scan na te vai al specialist fa mai ia le si faata o faata mun bulila na e lo ai le nga yo inga la to we e fa tino le o tautonga o le faata mun bulile o le faata e tu atu ia le kamba ile Ia. ile mutu va atu ia le e alu tono le fatu te masalo pe a fai tu la le umiole ai o le umiole o le faata le fai mai fo mai tia una sfulu a minuti Tano fai. ai a fai tu la o fai ia o le si taimi o wai le fai no tau tala foi ma le so deo e a fe milo sai fa pe nei el fo ma ia le me e feli wa ia le kemo ton fa longo tu no fata pe a o so mai fa fo ia Ia le kemo fo ile ti nga o le feli wa ingole le kemo ton ia e te il fo mai lo mau le ofu ai to so vo de mo tu si lo fata mo ti nga ia e ma wala wala ila fa longo ia le fai o le si fo mai le si fo mai o la fo le mena mai ia mai de a fa mai si fo mai o le meu teo foi o le na watu o le fatu me lai tu ia le ka mai tonu a le fesini le si fo mai po o le al mele na watu ia peila o na sui ia ulang hona vo le o pe o mai te wa ia se me wa sui o lo mai fu ile le fa pe o Taunu'u fo ma ona mai ale ave au le pot fata tani to ia watu fo ma i fa ia te ola le mele na o fatu nala na mai o mama lo fatu e fa mai ia e sa ola ole sau doa mai al fo ma i te au tu sai le ole specialist de batano al fo ma ile fa il fat tu solo sau doa mai al fo ma i fo ringa mai e ua le o to ia le afianga le ana ia o lo fatu mai le amatanga al tai milia ua amatana fa tele la winu ile ASEA ua join na ole matou ainga ia po mati ia tauna masau na ola wingu wa o te idu tai au o walu male fangu ile ngaluenga ile Aua'unaga to e inu ile Aua'unaga o to e South Vale to e inu le Faafetai mila mo o no lo nau le ina ia isi sui o isi taimi e fai mai le tinara inga e tasi le ipu foi le sa mai le tipus ia au tango uia inu faalua ele o tere fai ai o isi taimi o te alu ma une fangu ngaluenga ia to inu ai le silua ina o no vai tatire i mauti no le po le fuasa o le fai Le ipu le lungo le fangu, le te sila mai. le ipu tonu lavana ia pe o te alu ala ma le fangu ato ile ngaluenga inu i fale le tai au inu le Aua'unaga to inu le po taimi la fai malo longo le fias ia pe o nai vaenga na fo ile sa nau ia ona ua ia ai te ua o la appointment mun lava la no wa uma faata nei e ta mai lo le taimi ma le aso o la u na paul mele wa lo le masina o le masina o uni e Faatanu'u ina le tautonga a le aso mo le taimi la ai te ua o faide ma appointment
ma le specialist ia me. Mm. Ai whapea mai ia le tala ale specialist e tia. Ia o mai sau o whatu e ai wai ai ana i whalongo sui e sui ngol whalongo. Ia o le ai whatatali o le au te sau ni uni mo le tātanoanga o le ilo tautonga. Ai te u whapea mai ia le fo mai e tia. O le ale ai se tautonga e whaia. Mm. Ele ia alas au fisidi ni whaia ai whamtala mai a. O le ale ai se tautonga e whaia. Tau mai man mafuanga. O le mafuanga. O le la a tau fili tautonga. Ai la a monita pea o mo tau sanga atoa e mata mai a yuni lu tau sang fo. Mm. Ia ono fisidi la iai po le a se mafuanga. E se mafuanga wala yona. Pa wala tali ale specialist e te uere i ele i whapea mai foi le a mea ua iai se swing o le fatu pe ai whai mai ale whapunga le fo ma e te le anga wale siwe skele ia le situation le ia lo fatu se i whai loa pea watu ia le whafunga la tunu o le aunga mua la wano u noa ngona i le taimi mua no o le vaenga mua na o le si vaenga na u whalongoina i le ua amatana pie mama ia o tatino vo e o le mea sa ipi sa si ngata ia lo tatino ua e mo ia o lea e le tai ua angata vo i lea vatu ia ma le si vaenga iai o le ua amatana na sui ia unga o le tata vale o lo fatu wa sa win le sa mai le fola au ia te we fa te nge se lo fatu e inu ala ia so uma le fola au tasi tau fa te nge se lo fatu e mai taimi no win ala asia o te lo taimi e fa ia so atu au te nei dua le fola au de ai wa ia swing o lo fa longo o le o top ia le lo fatu wa mata foi na sui ia le vaenga le o le stama i fe au ai fai a matana le lava e au a matana na sui le maro sil whanongo na o le tino la tau ia ua le eise to e vai ua le eise to e fia moe ngō fie ma tūlanga whapena pe o na iaunga na ua langona le sui maari e no ua a matana inu le ASEA. Roi o le aso mo i lato o aunga ia te whamatala mai. Pe tau mau ita i aunga na isi taimi. A o whaafonga mai fore toa tele o tātou. Ia e sila fia leia. O le fatu a pe o ina le amatanga o me umar soifua ma le ola o tangata. E le function lo le fatu. E o le fisi tātou. Sa le leila wala sa no. E o maia le vaenga lea. Ona o sita maita isa matu tala no le vai asu taruai. O le kanesa. A le kanesa fulele ua o lona o nga ua ngata, ua uma tonga fitinga. O le foi la ua tatu tala noa i le aso. E ese foi la le, pe o leo tatu tala noa i le fatu. Ia eleni mai whengofie. E mai to atu ngā pia ngai martingata. Lea la ua a maile lau saunoanga roi manito oe mo le tausanga atoa. Lea la sau sila i le ASEA malau tau mawhaina i olo iei pea lo wha moe tau mawharitai au Afiafi o auli. Lea le whangaina o le ASEA le temine. O le taimine i e tu sai ma le whaafsili. Tuilaepa o le mele wa ingu le mamlam. A tau tanga i mai i le ipu lea. E whapea umare te leo le mamlama lea e inua i nei ia le ASEA. O
Ua le se manatu fo i le tau matulaga faapena. Pa. Ua ia te ua ia ma le whaavatu fo i whafonga Samoa pe o le sile vaenga o le whaafefefe ia Ia. o tātou tangata. O le tupe. A o le fasili. Whaafena tātou maua le tupe. O le tātou malosi. O le ola ma le malosi Ua ale le ola ma le malosi. Ele mwhai fo tātou ngalu sa ili ia le seleni Ua pea ona masani ai tātou tūlai mai lo le whaavlave pe fia fe ia saunga tupe tau whai lava sa ili. A o le fasili. O fe mo ai ia le seleni le pe ale ai tātou. Mani. Ia pe o nai vaenga na fo i langona le whaavai fo istai mi ona tiutila tu le uti le faso. Ia ai pe la wadunga lava ia le ola maloloina. Ua ta ilo iai po le ase se fina ngalo fo io. O la usunga ma. Ia ma le au whaafonga. Ia le fina ngalo le atua whaavave na muta o tātou. Mani. Ora. O le fina ngalo le atua na mai na ia tātou ngalo tausi le ola na mai pe si vai ngana fo le Roy tu sai mane. Tra ua le melea. Mele ua usau le fta o mai le ipu lea. Le tu te sila mai o tau lea. O le ipu lea la ma le pusa. Ie pe o le ipu ale pe fua ie le to tele o tatu po le pe watu o lau monthly supply whaafangu. Lea la ua sawai ma o tatu loa ai. E o le tatu vaaiana o le budget sa tatu. O le ipu lea. So far, roi ma le ipu lea. Whaatoru nei nua o le ipu lea. Lunga toru ipu te inu le te miatasi. Toru tai au, toru le fiafi. Ona o lu hau whele o turanga leanga te minei. Melana o te inu ina tai au ma le fiafi. Ai pe o lea ngala lea o se toi tu tasi ane ala uipu ilunga roi wha mulmuri. Ia, ke vai lea le se sengo ipu ye lua. Sila o tau Samoa. Au mea le ta ure inu o tangata fiola. Tātou uma Samoa o tātou o tangata fiola pi on tā ua le sunga ia roi. E au mā nei mea tātou te anga i pea whioti tātou. E ala foi on whanau le vaenga lea Tupa'i ma roi. E le on o le taumwhai au maima o le mea tau talai atu tangata. E tā ua le ola. E tā ua le ola nai loso se isi rawa mea sa o ailau sunga roi. O hata tau mea tau te whai leo langa ni, pe ata tu whioti. Ia pio nā Tupa'i. O na introducinga le vai ia roi. Pe e se tangata na. O le whaawoa roi ma le whaitua ia Vale. Ai mai ala whangwe lua. O le tā interview mua Tuilaepa. O le tā interview le sa whailunga le tio le na fsota mai e loa le whaitua ia Vale. Ia na join ai loa lai le aso ono mati. Le lana watuaila na supply. Sa peo na sa unua le tuangane ia roi. I le taimile na matau malanga i Thailand. Wana whaapela le o se Zoom training al matau team. Ia ona le tausanga se Zoom mai pe Thailand whaawau. O ina i le taimin Taunu'u e Thailand. Na mautinoa ai e le o lava le tatou inu manga o le vai. O ina la Roy turned around i po lama tae au a le Afiafi. Ele i toe whaafiti la Roy i le i manga o langa mai. O isi taimi whamai Roy, wa whaatolu whaafana inu le aso. Wa iele tūlanga pēn Taunu'u lau sunga Tuilaepa, mo le tangata lo fia maua le ola. O le ale tūlanga o tupe ai te watata mamai, ma vaveaina uma le ola soifua, a o le taatia le mea mawhaintato to manga iai.
After Roy, la se vaenga muli o lau whaafonga, o lau sau noanga e te sosoani ai mai se lava I latu e ia uo, whea ngai wo umalanta o tot fatu. Ia o te muso tau ringoa, ia o tangata I longa, o tangata I loa e le Taunu'u I ta longa o le football America. Ta o tot fatu. Io e tarusia o mosava no e whalongo me te mini nei. Ai le ngata fu le atia, ai to ate, le foi mate tala no atu mau. Mate le lope mai fatu. Ai o lepe o le alu fa solo atoa le ASEA. A tonu e fiso soani ona o le ASEA lava ia roi ma pe o lona ia lava o le fo mai o tato musele. O musele la o tato le lava menino a le lei ma soifua maloloina o tato musele. E fiso soani fo I mai e tele o lo mawai tato. Ia sau noanga roi e ave anga I tonu ai latou o lo langa le lau ua e tara no mai o oe le ngase whianga I tonu ma le mai o le fatu. Le sau noanga e te whamalosi ai latou o lo whianga I ma le ngase. Faafetai. A tonu e rea o ia fo e Oia, lo whatau waa ia le mamalu ma le pa ia le atunu. Ia e la vona whamtatala atu ia le tūlanga fo isa o ia tūlanga fo le ola maloloina. Ia te awa ia o a uma ia no tātou whanau naunga ma me olo tātou mana o whatino nei soifuanga. Ele mwhai on tātou whatino ina pe a le ato toa le malo si o tātou tino. mani. O le a whai fo I o tātou o lo whamoi moi o tātou ainga. Ia pe o vaenga na e taulawa na whautu atu. O le vaenga nei a tono lesi nei vaenga o saunia e le atua e tau ala mai fo I e poto lalulangi. Saunia nei vaenga uma mafufuanga uma a wale fa umi na o le tātou o lo tau soifua ia mase o la vai. Ia te au ia o le ipu le pe o na whailo mai e le fionga Tuilaepa. E le se a whaina o le ino o le vai le ipu lea. Ai a inu le tae ao a uri ma le Afiafi. Te taritonu e lava matoe lea vai ngai pe o na a whape o tūlanga fo I lea e tau le tamau ainga o ainga taitasi. Ia te taritonu a uia a maua ia inu manga o le ipu lea tae ao a uri ma le Afiafi o o le whamalo si ala tau ia o mea uma e tātou te nau ia mo tātou mana e whaatino mo le lei o tātou ai. E le mwhai on tātou whaatino ina pe a le lava le soifua maloloina. Le maua e tātou le ola maloloina le lei. Ia pe o se whamalo si atu lea ia I lātou fo I olo o maua I so lava se ngase. E moni o le whapea mai ia le kampania le ASEA e le o se waila au mo se monitong fitingo o ngase. Ia le ua ia moni mawola tātou te tatonu ina. Le au ngāte le o rea fo I vai ua saunia e ata mai mo le whalei atiro musele o tātou tin. Vai pe o saunoa ia le fionga Tuilaepa le leile ngā solonga o musele o tino ia e le mwhai foi ona mau e tātou le ola maloloina ma le soifua lau le. Ia pe o se whapopo atu le tu sai foi ma le awano tu ina mai ene. Le tai o le tātou pōkalapa. Faafetai roi mo le baba I atu o le tatu Taunu'u I o Fofoga. Poringa ele o oe sata mai. Poringa mai healthy, 100%. Ila ule tilo malau vai. Ia ele tutusa va ai tangata ia ma le tūlanga o lo whiangai. Tasi le tau o le vai o le wha au le lei tangata so. E tau tala mo.
Ele tinga o telefino vai. Au di tama pai e nu te tau ke atuero ta ita le lefu. Ia pi tau whapena le vaenga i le Tupa'i. Ia, no tatu temi anga i mai loa po lea se o lea tele na facility tangata ona o ingredients. Sodium chloride and distilled water. Ai kirtilo i le research ma fai le mea o le process lona tāua. O le whaataamile sanga o le vai to tonu o le factory, ma tonu o le mea o lo oanga i ma fai le process o le vai. Tasi le nā mea o lo ma faufau nisi o ina e sa wai i o e leisi malo si anga o le vai fea ngai ma musele o tangata. Le sau whaapopo i le vaenga lea mo le sila fia e le atinu. Ai li umatatu teimi pa. Yeah, morning Saunoaga Tuilaepa. O na o le lua lava ia ingredients o i to tonu o le vai. O le deionized water and the sodium salt, which is ele any vai la out, there's no chemicals. No chemical. O le process fo i la, o le process al company. Ele fa pe te latu a mai le vai fa masima and that's it, you drink it. No, there's a curator of process of time e alu ai le vai before it goes into purified ma mai e lo te tonu fang e atua. From what I hear, if I have a correct memory, e atoa i le ono masina the process e whanga solo. So you can imagine i leo ngā o le process leo, le it turn out the formula that's required in our bodies. Yeah. Pe o le pe onto mantua pe a whape ngase abe I whale mai. E watu loa whailo tui o lo IV lea a. Ia o le IV la le nei le watu tui to tonu ia te oi. Ia e le tutusa la male o le IV le nei it's tutusa male replacement ale ASEA ale le tato Vale redox because it helps send the signal to the molecules. Ia matato musi le pepele wa ia tonu o tato tino. Ia, Faafetai, mo tātou umala. Toa tele lātou umana inu te vai. Ioi, o le lato nisi na inu o tua usoronga le lei, ia na whai mai fōna ia. Mo le whautuanga mo tātou Samoa, o le taimea te tu uaile inu o le vai. E toi fo I umatua ma ia te oe. Ioi, pe o le o se tunang fōlele, ai mo le whaalo tele tātou atunu'u. Tāua le mo le mauroi, e le o le tupe, le mea taua, a o le soifua maroroina o I tātou. O walauane tātou uma mai New Zealand, si itu mai le telefoni Lucy, tātou mai New Zealand, walauane le o lua tasi lua, I walua tōru ono o tasi. Te whafonga mai tātou New Zealand, whafsota I ane le tamatai o Tupa'i, I le o lua tasi, lua I walua tōru ono o tasi. Call 0212-923-601. Ia, pea o le leilo Samoa. Ia, e fia tala noa fo ia Roy e tusa o ana mori mawina o lona ngase. Roy, se I tu mayala numera mo tatu Taunu'u e tala noa tu ia oe, ia pea maua ni au ngole mai wha mole. Roy o e langona mai ia au wha mole. Ia o le orua fitu. Ia, oro fitu. Toru o fitu iwa. O fitu iwa. Toru o wha. Toru o wha. Ia, le nā. Pe o le telefoni Roy, te wala au iei te tirua tala noa I aunga o le mai. Ia, au lea fo I sosoani le mai. O I ale vai, ia, mo ia, ma tātou uma. Mo I tātou ni Amerika, ia, wala au mai I le 5 toru fitu o nolua. Amerika, 5 toru fitu o nolua. Ia, batu ia ia mano muli. Roy ma Tupa'i, o lea se lua
fautuanga i le Taunu'u whiangai ma le vai ia po le fo'i le tau mo o rua i nai New Zealand pe a mo mia ia le tupe le fatawina ia o become a member po le lea mo vanga mo mudo tatu po kala me famu mo. Ia, le Tuilaepa Faatalanoaga. Mo New Zealand o le tau o le membership e a whaape e te fia join as a member e whase lau lua iwa, 5 susene le membership o iai lau joining fee o lau pusawai o au renew 28 tubes la popo ai lua o au sample tubes la i te ono lo wha mea lofa company mo new members ia mala welcome kit. Yeah, every other 4 weeks whai e lau oka ia le a maua lau discount e lua se lau lua tasi 5 susene. Ai mo i lātou e le mana o e member e na o fia tau mawhaina o le vai. It's the retail price wo whaatulanga mai e company e lua se lau valus fulu tā la e na o le pusa vai e le sau wai se Renew 28 gel. Na o le pusa vai lava. O loo iei fo le option o le preferred customer ai ia manatua le preferred customer e na o lau vai e le mawhaina e o kaina le gel possessive product. Ia Faafetai o tolu atu mai New Zealand ia Fofogaina ia Tupa'i ia o mo i lātou ia te lea mai Australia valauane i le o whātolu whālima whā tasi whā tasi tolu toi whaafonga mai Australia valauane i le telefoni o whātolu whālima whā tasi whā tasi tolu le latu atu lunga le tatou screen le numera ia walau mo tamita i o lusi ia na ua lunga o le screen tatou numera mo tatou uma e fia mo numera ia e mo terminei ia e mo morite le tulava langa Faafetai roi te lelo sao io e mo au whaafonga le tatou Taunu'u i le soifua maloloina le tausi le lei o le soifua maloloina ia le fue whanonga tuilau ngā luenga ele o se ngaluenga fulele mo o mia le soifua maloloina wa mfaia o na oso fa fose ile fatu lunga o le auala ai a faila o e aveina te pasession tangata si to fie se fulu ai te u fa le tonu le fatu ta ua ia e te lero na faina ai Faafetai le tua maua nei ava no le lei e te to e tapena ai ia o le o tu maurava na e ngalua i le pasi roi terminei. Ia o le lava lau fionga Tuilaepa. Ia Faafetele ia o ia vanoa mo se saunoaga mulimuli ia le soga ia ona tatou faatofai lea ma le faaaloalo roi Ia ave ia nei tula e mo le atua i le Faafetai tele lau fionga Tuilaepa mo le avanoa fo'i le nei fo'i po kalama matagofie longo pui ali'i fo'i o le malo o le Taunu'u i so lava se vaega o le kelope o lo'u nofo maumau ai Faafetai mo le avanoa ua tuuina mai e tuuina atu ai fo'i se vaivaiga ma se lagona fo'i e tusa ai ma faafetauli o le soifua malōlōina o lo'o mau ai fo'i ia nisi o le mamalu o le tatou atunu'u ae le o maua ia ni togafitiga mo i latou ia atonu o lea ua taunu'u mai le va'afāola mo i tatou nei vaitau o le soifuaga Faafetai ua tatou aulia mai lenei vaitau o le soifuaga ua maua lenei va'afāola mo i tatou i so o lava se gasegase pei fo'i ona iai le molimau a le tinā fo'i na fo'i vai aso tuana'i atu ia e lei se mea tatou te maua ma le filemu o le a lava ia aluga o le soifuaga ma le olaga lenei e tou te soifua mo ua lai ia o le tatou galulu e lava ma sa'ili ia e pei lava ona iai upu o le tusi a tatou le tu'itu'i e le talaina fo'i tai a le tatou le finau e tatou te lē mau se mea lelei ma se aluga lelei o le soifuaga ma le olaga o lo'o tatou iai ia e Faafetai tele lava mo lo'o avanoa famanuia le atua ai fuafuaga o toe o le pokalama ma lau fioga ia faapena fo'i ia le tinā iā tupa'i ma le feagai e fo'i ma tiute ma fe'au o lenei aso tai roi tai mo lo sautele ia mo le faafogaaga le tatou Taunu'u Tupa'i
Ia, Faafetai Tuilaepa. Faafetai fo'i le fa'afogaʻaga Samoa ia tai le tuagani iā roi I mawhaina whaasoa ia langona fo'i ma le ngase tūngā sa o iai o na ia. Ia, Samoa e tau whaafogaʻaga ia sea ni Aua'unaga mo I tātou uma. Ia pe o tau whaafonga tuangani iā roi o aunga nei tupe ai tātou maua le mai a. Ia ai Faafetai le tau lango sua pea Tuilaepa whaamanatu atu le tā workshop I Napier I le aso tōna I nei whaamolmole ia a o le tau vai a I aso fōu la tōna I roi I ngai pōrurua I le pahina o toke lau ia tātou toi wheloa I ai. Ia, ua lelei Faafetai tele tai atu roi Faafetai ia Tupa'i vaega mulimuli a le ole. O le vai, auani whaatarisi e mai pe te matua. Se fururua roa tausaga o le tamaitiiti o ina e entitled o ka me kia mwhainga ingu mai lona se fururua tausaga. Ua nei Amerika ua mwhai o nei nuai au ta alo I nei Amerika e latu whangaina o le vai. O I tātou Samoa, ia o le kaku 18 Samoa o le sunga ia wa au salu malo alofpo ia po le whailautusi o le tātou whatutua I le atua Samoa o lan telefoni I lea mo tātou I Samoa wala wane I le fitu tolu lua tasi tolu o tātou I fafo whatau le vai Samoa tangutā ia lātou I Samoa e whatau le vai wala au ia waa whatau mo nei o matua uncles aunties ma tātou uma mo te minei tātou toe whailoa I whamanuia le atua roi whengai e mga Faafetai. ia ma pena po I Tupa'i tātou e whiro I se teimi. Faafetai Tuilaepa. Ia, so I fua mai Ia, ia. Manuia le aso. Manuia le Afiafi. So I fua. Ia, sa moa le nā ua tō whawhonga mai maua wanoa le lei, ia o mori mausiri ana tāua. Ia e, le lei ala tātou whanongonongo ia I lātou o lo whamaoni, ia ma ua tātou wa ai tutoa ia I lua vai aso taluai sa tātou talanoai martamaitai o via, o via lon whapupu ia pi o whiangai martamaitai ia le ave le fō mai le whale, ia e ua uma tonga fitinga ave whaatatari lon toi taimi. Ia e o le kanesa, tau I mare o le vaenga lona wha o le kanesa, ua le toi ien tonga fitinga, ia lento wa ai le vai aso taipea o le li o roi. Silisilatu le tino ma ia ele o toi ien fōringa mai, ia ai o winga na o le ASEA. O winga na I o metai I o polevia. Sa o reisa, o a mai le vai a taua. O le me e o inu le vai a taua po, e whapena le winga o le vai. E le se ne te ua e atera o tala le vai atu. Ai whaongai na whatasi le vai ma le tiao. E maria I o le winga o le vai, e wha au le tangata le vai. E le se la tala le vai atu ia te oe, mai o le tala moni lava, o le winga na tau mai a tatou, ua healthy I o tatou totonga, I o tatou cells, musele. Once I healthy e musele o oe maa tatou uma, ia o mea uma na tatou te maua. Ia e, le ngata o le malosi o le tino, ia ai toe avatu ia te oe u fōringa la le leia o e pepe ma e talavou, ia e. Ia, o manatu. Le pese le na tā e le I o me tatu mlela atu e tātu. Fia I upu. Ia o na fo I mai lola ia lea. A ua e teruese. Tele I o na mta upta ua. Mai o te fia tala noa pēa lava pēa. I le mea le la whamanatu tae au. Ia aua. Ne I whaasese ina oe le fast supporters po oe le tangata nu o Samoa. I mea ia ua ali mai I lo tātou atunu. Pei ua whai pei ni tā alonga I ma o. Ai nuti ai tātou le o ngā tutonu. Tau te wa aila martutoa. O whea tonu le mea e tatau o no tā ngai ai laulango. Le winga le nā o la utarutua mo oe. Me lea ua e se ma le paua le mea au tuuisi Faatalanoaga. Ai se I aluro teimi. O te tala noa tuai ia te oe Samoa. Ia uai mai o fofonga. Tātou tala noa ma o tātou whaasoa. Aua ni se tia lau wa ai, lau whaalongo, I le mele ala atula I mai tai au. O le al mele ala atula I mai tai au. Ia,
o le whaamanatuina o lea. E whaamanatu atu fo'i le aso se furu tasi o September, o le aso le 9/11, i o le aso sumar tasi o September, i le nei atu nuu ua sila fia i le lalolangi, lona tonu, ma lona moni, ma lona sa'o, ma lona tāua, e a lai o na whaamanatu pea i mawhauwhaunga o le lalolangi. Ia ai whaamanatu mai fo isi mea tātou o lea. O le mea o le tau whaaleanga, ma le tau whaavalea. Tāra le peselea. A uma lo le peselea. Ia ona uanga ia turu le toe whaamalama ia manino atili ia le vaenga lea. Ia o lua fesasi lau whaafonga ma lau whaalonga Samoa. Usi me lau whaafonga le peselea.
te alui fo I le tunga mau. Mama malu mau ta vai e fa. Ai e fa vai ai e sule malo Samoa. Solo umale, bye bye. So very tall, and I can't leave my now to my boy, my bye. Tulu ina ua ana poni masusu elefa amalama Lupele la po alu alemana Efa ata apetu pe ua ile fala Tua la te vanga ua talima ya ile atua itano sana Sapita I ua elo la yola wa efa ama I feel inside Tonga, ua whaapili le na luma le kamela ua wholola. Pei ona pera Faafetai a mosa, ia te vei fole whaamasinoga, pea mi o Taunu'u ia tape te Tuilaepa, o ni loluonga. Pea lulu ina o tapa. Matango fie upol pese. Pese fou lea le punia la vaa. Lea ula tu whaino pe a lulu wina o papa wha. Vai ma faufaunga o le li fo mai o le tusi o te whaingo ina ea o le sunga le li whaife au. Ioi o le fo mai o le mafaufaunga tu spese. Lo loto o le ngangana ioi o fati matango fie. Ioi. Ia, ele se taleni e maua e to tele o tangata. O iei le vaenga leo lau tautua mo o e Samoa. Wamana tu le ale tele so temi mau wina I nisi lava mea. Ala atau mawhai pia ina ia tu lei atu, yo e matau mawhai e mono atu, pe monoti atu lau whaafonga anga. Ia mea ia oro tu lei mai I le atunu le te mile nei. O le lava e fi nau I tu e lua. Po ai sao, a o ai se. O ai e moni, a o ai trapelo. O le lava tatu te tilo mar tatu e sila to toa iai. E le to e tau whaitawina, po o ai e sao, a o ai se.
tele mea tatu te vava i au tafa, o runga, o lalo, o manatu e a talanoa mai Tuilaepa i a te oe. Ma tau mawhai wha amatala mai lo nā ta mai i mea, ma mea na whaia a o tūla i mai i le foe. O le tangata e le leila na whai tau, wha ane mawhauwhau, e tasi alau tilo tilo. E o foi la i tangata i e whaia por kalame, na u whanongolongo nei li tae au si tasi o le tio i tonu Australia. Li tia umale lei o whanongolongo ai. A na o whanongolongo a malo whanua no tele. E umale lei masalo o le iwa se furu, le valu se furu pasene o le atua. E tala noa lava o le atua o mea ia ua whaia le fast, o mea ua whaatonu e le atua, le itapipi, umale lei valu se furu a pētere te tonuna e arule le porkala mea na neipo na e whanongolongo manino ai live. Na te le se whanoanoanga i lau. Isea, whaao ngā e tangata ia, le suafa o tātou atua. E a tātou e whaile mea manatu i eri tangata. Ai tau whai tātou e lolo mai. E lolo mai le tuna tātou tau mawhailia. E a maini mea whaatustusai, e sa o le mea, e sen mea. Ale mea la nasa moa, e le se e le tātou tala noa i natura o le tangata soifua. Tau te tala noa lo i natura o e mau, e te fiu e whi alofai ai. E te fiu e te whi alofai le mea o le natura o e mau. Ai sea, langa o le mele na whai e ta ua. Na whai a ta ua i le natura lea, ai Afiafi e le ta ua e le control e le natura whale atua. O male leile por kalame na leila. O na po, o whanongo longo e manino. E tupu e whanono. A sila to toa i le mea o le tangata ola wha maua lunga Samoa. Sila to toa i le soifuanga ma le ola o le tangata wha maua lunga. Whai mai ale upu. O le tangata wha maua lunga e wha maula loina. Le ana o tara noe le upu maulalo ma le maua lunga. E se upu e le ta tusat spelang le se upu e tau se maua lalo. Mo a u a la ala o. O le upu sa o fea ngai ma le mea lofa wha ma fau le tua na fau sienga ngana o le mau lalo. O le mau lalo. E le o le e maua lunga. Ai mau tatu. Se longa tatu te mau lalo. Stoa tatu maua lunga. E le mwhain tatu maua lunga. A tatu le ilono no foi lalo. Mela le ma fua upo le tunu tatu wo i lalo o lalo e maua i malo. Ai asa i lila. Faafetai tatu whaatino nia upo o lalo e maua i malo. O atangia i le tatu watunu'u le mea tau o lalo e maua i malo. O atangia i mea o lo tula i mai. O atangia i tangata, e le ngata o e o lo i tonu o le wharefono, o lo o whea ngai ma upu whai e le atunuu, o atangia i supporters. Fast, HRPP. O atangia i atato. O whea o tau tore me tau o lalo e maua i malo. O lalo e sa ili ai malo. Ai tu te loa le whai mai ale nā tūromea. A tatou nofo a ai oa ele si o vanga lai lunga. Taturo, whai mai ale natura. E esele me ta ure loto maulalo. E esele me ta ure matavalea. Manino. E esele me ta ure loto maulalo. E esele me ta ure matavalea. E le lein tatu mamlama i mea ia. E whai mawhalea onga ia i tatu. Tatu mai lola whaangala le upulea. Sa ili i lalo malo. Na whai mai lola ia lea. Ngu whaasoro atoa tatou fast supporters. Ai lava la vanga la tatou whaalango ia Yesu. E sau Yesu, awane i whai se tala tatou, lava la tau i whai tala.
Tatou whanaulango ia Iesu. Ioe, o tatou uine na ilalo. Tatou sila lole mele whetso o tatou pokalame. Ile natura o le tangata. O la ala wha moe o ma. Na o tatou nofo I, ai whanaulango tatou ia Iesu, e sau Iesu, e whetau I male au le mawhauwhaura I o pito lai o. O whea tonu e tau toere me o sa ili lalo malo. Ale mela na tau wai upo ngana. O lea, maulalo, maualunga. E mauailunga pe ai loa mauilalo. Lalo me tau le maulalo. O le mau o le singona e avele me o le nofo. Whea te mauai, o whea te nofo ai. E le mau rota tau ilalo. Tau te le maualunga. Tau te le mauro ilalo, tau te le maualunga. Tau ana o ngana. Eoi. Ai lema whaila. O no tatou maulalo. Ai tatou whalango ia Iesu. E sau Iesu. E finau mo tatou. Le ai o Iesu e mea le mawhawhawola ia I tatou. Fia ngai e la ma le fea e le siwa. Sila to toa Samoa. I vaenga I e lua. Le la tele so temi o te tala noa ai. I vaenga male numero lua. O le ale numero lua. Pe ia o le sandwich I le mele fea ngai mtatou temi nei. Falawa, HRPP, falawa, ia le fast, or citizens of Samoa. They are bite in between. Fi nau le falawa man falawa, ai uki ai kokongu tangatanu o Samoa. O tangatanu ura Samoa. O tangata e nofo ilalo. E mau ilalo. E whaiaina. E mau ilunga. E whawhewhera le nofo. Nā tatou nofo am file muva pe. File muva istamai te le toi. Me hana e tau ai mea le tatou sila tuto ai mea. Le ai. E le ai. Tatou te fi nau ile mea sili ona. Me sili ona mawai le toa file mu o le atunu. Le alala whai. O lau fi nau ra le mea lea. E wha malama le wha fofonga a le tangata Samoa. E wha malama le tangata. E o a le tangata o le ita ma ia te au. Au leo te tamu whai wha malama. E se le mea le nā e te talitonu iai. O mea uma e tau mawhai i ai Tuilaepa. O a ata e te sirafia e ma o loa sa o le mena utwhetu e te oe. Le lata te o le mea le tupu I le taimile nei. O le mea le tupu le taimile nei. O le maliu Elisabeta. E a Elisabeta. O le mea sa moe whai ia Elisabeta. E o le nā. Mana tua fo o Elisabeta pi o ina le tumutumunga. A tau pulenga o a Taunu'u Britania. Le Commonwealth. E tau lai I ai le vaai, e le whape, e le vaai e le tunu I Amerika, e le la vea Amerika e le tau pulenga Britania. E alu I Samoa, e alu I Tonga, e alu I Fiji, e alu I New Zealand, e alu I Australia. E le ai Amerika. Ai o le winga la o le tala. O le maliwo Elisabeta e le temine, ua longo wa ai le lalolangi atoa. E o uma I ai tai o atunu. Le ua nga I ai ia le au o le malo. O le tumutumunga na tatou tunu. O le au o le malo. Ua lava matutoe le au o le malo. Na te avele ufa mafanfana, e alu e fai masui o Samoa. E fai masui o le pale mia, le kapeneta, ma le pale mene o Samoa, maona tangatanu. Na, e tala fea ngai I le au o le malo, malona fartua ala e o umale au malanga. E aluai le leo, e aluai le failo tusi o le, na tuto a lima pe to fa pe to fia la tu leo. O le sui le na o le malo o Samoa. E se whainga malanga la e aluai fia me. O le whainga malanga na tapena, ai le itai maliu ia le tupu tamaitai. Ala fa moe o tau ia pe pese mai nei fai mai o sili ia ele alu o fia me su e tupe ai ngalo ia fia me. Ia le, ora unga luenga la lea. O sia u matawhai oi lea, wha manino atu ia te o tau le vanga lea. E awani ave se sea le wha alongo tatou le tunu Samoa.
E aua ni se le tatu whaalongo i le vaisua lea. Ewa o lea la ua o le malanga a tai o Samoa, e whai masui. A o whea lan mele a tangi ele meo le ora wha maua lunga o le tangata. A ua ave loa le wha maisenga a le ao o le malo. So le sui le nao tangata nu Samoa atoa. A whea me ave i le wha maisenga a Tuilaepa. E manino le lei a Tuilaepa. E le o toe a vea o ia ma tai o le atunu ule nei. Ai a sila matatoa lau sila i me whaatino e Tuilaepa. Nei ma se mau i lalo o iai. Le ai ma se fōlinga o se tangata e mau i lalo. O le tangata e maua i lunga. E maua i lunga. O le ala le na matua toa i lava Tuilaepa. I le pālota le na umat nei. E fesuru whai solo lava ia le vang whai le fast. E o e whai latu assignments, whai latu homeworks, fi nau. Ai le ano i Tuilaepa. E le ano i ai le vaenga le ASEA. A fui na maua i lunga. E le loa mau i lalo. O lunga e maua i lato. Wa whai ane neila. Ai sa le whai unga le palota. Pei au le tala le maliu o le Tupa'i. Le tala ua pai le Pasifika atoa New Zealand ma Australia. Male lalo langi. Ne whainga malo e whase furu tausanga. Ai to i lalo popo. To i lalo popo a ile malo to ata pena ile fitu masina. O le tala na whate ia ile lalo langi. Ai to te loa. E le ese tanga tau lai mawhaina whaia se tala se mea whape te ia ile lalo langi. Se ia wangana le atua himself na te whate ia le lalo langi. Ni wa venga whapea. Eoi. O ma le whainga pālota. Ai o mai figures numera. Foi numera. O numera. 25, 25, and 1 in the middle. Leo ke man tuan o va tua fa tu po le me le la po kala me tau sanga nei. O numera ia. Na sau ai lo le ina le mau mea le mau su atu i o ile fa msinonga o atu le fa msinonga e oi na maloa mai si ile fa msinonga na faia ina mai o upuleanga uma na lafo ile fa msinonga ai ale malo o tu le mai nei na faia ina se 4% o le faia ina mo ale na ale fast ole se 4% na tatu va ai lo le mo tangata na maua i lunga. E le loa mau lalo. O mai loa si i lunga le whamasinonga. O ma loa to le si, to e whaia ina le si keis, ua umafo le si i lunga, ai matua tongi ai lalo. Ai ala va ai le fast. Na to va ai na whai tira fast i le whamasinonga. O taia. O lea o tana noa Samoa. Ia le leina toi to toa le tilo a ole io o mai tai au. A ole io o mai le aso a tai au. Lea wo uta pena wha le mawhau nisi o tatou. Ia auan i tari tonu wina lau wa ai ma lau wha longo i le mele ole atupu tai au. Ewe, na ole ata iai. Ata iai pe au tova ai a latu tōninga papae na ole a wha o ngā tai au. Ole a le mele tamu whai tai au. Faafetai na feso o tai le lanu pae lea ma le latou waso le o whamanatu. O le ale whamatalanga o le feso o tainga o le aso pongi sa ma le mawhauwhaunga o tangata o le Taunu'u whea ngai ma le aso lea. Faafetai na Aua'unaga wha le mawhauwhau tātou I mea ia. E whawhewhea o na tūra I mai mawhauwhaunga ola, ia I tātou te loai. E mawhai o na e sosongi,
e mawhai ona e vaai, e mawhai ona e papai atu, e mawhai ona e whaalongolongo mai, e mawhai ona e taste. 5 lenses, 5 senses. O le tangata soifua. 5 senses. E si o mia ai oe matato uma. Senses ngā lima e fesoasoa ni tele i ate oe ma uma tato uma. Tātou te loa ai le mea te tau ono tātou whaia mō le lei o le atinu. Samoa. A o le i o mai tai au. Ma le whaamana tuitna o le aso pongi sa. A e toi whaalongolongo le leia i upu matala Tuilaepa, ma whaipule ma ilatu o langolango ina. Ona e i loa ila ia lea. O le matua vai lava. O a mea o lo tam whai au mai. To tuli whai whi au, ua ifo i le patele, ua ifo le tamā whai whi au, ua to atu. Ioe, o upu nā. Ua watu, ua toso le pā, ua mai matarita, o le hale mea le tau mwhai. O le hale mea, la leo te whai atu. Tau wha valea. Kam whai wha valea lau wha longo. Tau ma whai wha valea lau sirisila. Tau ma whai wha valea lau songisongi. Tau ma whai wha valea lau papai. Tau ma whai wha valea lau taste. Ea. Lau tapenanga la lea mo lau whaafonga anga sa mo. Tapenanga lea lau si fofonga o le tai au fou mo tai au. Ai tā ua mea ia. E te mana tua foi. E lua mea. Tau i vinga o le lalolangi ni nei tātou te iai. E lua e le tolu. Lua le lei le anga. So for all of us, either we choose bad or we choose good. Yeah. E le mawhai sa mua. Ona tātou tala noa i le atua le vaia. O lea e te sila mai. O tilo atu. O le nā tura le nā tate tala noa i ai. Ai a fei la e le atua le vaia e tatou. E a fei whapewhea. Le mawhau le lei. Le loto le lei. Tātou te whai filifilinga ai. Ewe. A whai te whai atu. O te le ai masisi au whai pule ia i tono re fast polai. O te tau i ai tau toto, tau tino, ma anu. Nei masisi, none of them. Ala mea la leina o te langolangoina facts. O te le langolangoina tangata. O te langolangoina facts ua whaatino ai ma faufaunga, ma loto, ma nganga o tangata. Ioi. O te langolangoina mea ua manatu i ai molea. E a lolofa i a samu. Mea nā rina wha uma, porkala me uma, ma au nanga uma. E le mawhaina ua le whale u te moe. Ai le i ave sa utala. Sa utala wha malosi. Ioe, ma wha malosi, ma wha o te lea o ia. Wha winga se nisi tangata. Ai a wha fonga le lei lauli, wha fonga le lei fia me, wha fonga le lei minstam whai pule. O le fe au wha manatu le nā, le tautua ma le Aua'unaga. Eisia, e moni le alofa, si u fonga o le tai afo. I le Taunu'u o Samoa. Ewe. Au tau wha fonga la le ufai mai le vaenga le la atapena le la tau waso tai au. Samoa, i au tau manatua, na toa tutuli whai au. O ai whai au na toa tutuli. Tasi ar whai au na toa tutuli. Na whai au le na tuli mai malua. Eoi. Na ufai ala na ia e kalesia, pau na whai au na tuli. Na toa tuli. E le toa tutuli. Le ai manisi whai au na toa tutuli. Le ai mas whai au na toa tutuli. Eoi. Le tato o marmalama i mea. Langa o le upu le sau e plural. El numeratele.
Tasi nā mea tau te whanonong te toa iei, o nau tau sila fia ilea. E ese ale mea tau o tau whaavalea. E ese ale mea tau o tau whaamanino, mea te tau o na manino e tatou tanu. Ai asa ili foi i le ifonga na whai ele kāresia kātoliko, e le o na ia saoina le hero pipi e le o le nā. E le o le wha moe moe le nā na ifo ai la tau. Lea au isi si o nei loa le ngod whaiwhi au lea na ifo. Tala vou le na ifo. Ia le nā. Foi na tatu toe o, foi le nā tura le o te tala noa tuai. Tasi la na whaiwhi au, lea o te whai atu e tā ua le meo lea. E lea ise me ta o se neutral. Langa lea lava o te whai atu la o tala. Ma la ua ava ai. A tātou tilo le le i le ngā luenga wha Yesu. Ele neutral. At the end of the day, e whai mai are whi au wha Yesu. O te whaia, o te angare lei, o te alofa. I le tangata na te whaia, lea. Na te whaia le fina ngalo o lona atua. Nā la tau te loa. Tau te loa i lea. Tau te loa i le ala manga lua lea. O ala manga lua. E vā api ma le vātele. E manino. E vātele le ala e alu i lea. I le malaia. E vāiti le ala i lea. Manuia. O fea la le neutral le te tausa ili mai Samoa. O fea. Ewe. Mea nā leina le laku kaku porkalame e o ke whapea. Ne ai. A o lau whautuanga umana. Ewe. I vaenga uma ia le tio, ma le unungari le mai Samoa, ma turisi, ma i lato uma e langana. O ese ma le mea nā. I le taimile nei. Ta oto ia le tio o lato ia, mai le amtanga o lato Fofogaina o taimi mea whapena. O Aua'unaga whapena. Samoa le Taunu'u. O te le ese ma le mea lea. O lea. Ke te pore foi, pe feita, ia le malo fo ia te au, o te le pore ai. O loo walauina, wha malama, lau whaafofonga Samoa. Tau mai le Samoa i le tua, i wa aila tātou fast supporters. Le o tele na ala langa fast supporters. Le anga le Faafetai. Le anga le minsta o leo. Fai mai le tātou tautua. Hold on. Hold on to it. Hold your horse. Ewe, toe sila to toa ma toe vava ai. Te talo mo nato ia. Ewe. Toe sila to toa I mea ia le Taunu'u. A tatu vava ai ia I leo tatu tua ia. Ba ai le vaenga le HRPP. A malo wa si I lunga le whamsinonga. A whaia ina wa tongi I lalo. Lea la ua malo I le mea le ngata ia le li le utoi fo I Australia. Toe malo I le whaafo I o le to lua le I le whamasinonga. O le vai la le tatu porkalame. O le vai mena le na tuaina o tua ia se minsta po te tua ia le Faafetai. Pa wale o le lapata inga tatu a inga. Hold on to it. Toe sila to. Le na whai atu. Pe a whawhaingo fie na whamatala le unga le whamasinonga. Pale mene. O lau tau ta whaioi. E lea ia ina e le whamasinonga. E pule o tau, at the end of the day, e pule o tau I le tō rua le mara whaiunga. E pule o tau le hale toi whaiunga toi whaiai. A pausi mea, whaamalie mātou le isi pila. Whaamalie I lea, tala noa le tō rua lea. Ave I aise ava noa, toi whaatala noa le tō rua. A le pule o tau pe umantou toi tala noa toi tutuli e oi whea. Mena tau o tau. E lea ia ina. Malamalama. O le mea tonu rana.
Nā lai o na pei fōringa mai Tuilaepa, e fia. E ita, i le komisi whaatonu, ma le komiti whaatonu lea, ua o lātou toi talanoa. O le ale winga o komiti whaatonu lea. O le leo le nā o le whongwhitalai, ma le palemene. Mea lana rena ina Tuilaepa. O isole. E se foi fai mai e foi atu, ala me koe fongo le komisi lea. Koe fongo le komisi lea. O lono winga o le atau pule tuli maua. A le manino mfa malama. A inga o le fast. Mali lie. A o le vave au tau fai unga. E o fo minsta leo. E oi. O tira o fai atu an fape o le woa. Ma sani le ma o mane minsta. A se o tatou sila totoa. E oi. Tatou sila totoa. Po o a taimi o le minsta whiangai. O le mea manino. A fai o iai tangata leanga fita la fisolo i totono lo fisolo leo. E le tasila se taimi e ai ele le komsina leo i mea ia. Pau asi o tatou tima iai. Se so le, fawalo, sila le mea lea. E oi, sila le toe vai ane po sa o le mea lea. Faafetai, e oi. Ai, aua tatou te whaatonuina i latou le mea le taunwhai. Aua le se tatou vai, lea ua utoe a vatu i ati o e Samoa. Le va ai ar tūra fono, ma le whamasinonga. I mea ia. O lea, e lea ia aina e le sipila. Leisi malusianga. Langa o lewa se sele tunu marto tele. Wa ia ina le whamasinonga. Le malusianga lea o le parmen le ai. O le mea e le whaia mea tau whamasinonga. Whai mai le whamasinonga. Parlemene se alolofa whaamalie au si mea sia tau tele i whaia. O le ame tau tele i whaia. Toi ave se avanoe le tō rua le Faatalanoaga. E le komisi lea. Lea ame le komisi. Ia, vai. O mai si o tatu talanoa mai, talanoa atu, talanoa mai. Ia. A o le whai unga e whai le parlemene. A umane e whai mai le parlemene. I won't be surprised. Ai sau le whai unga. Ia tue whola i e malolo. Ai au mai fo i e a ua uma o na whai i whainga le parlemene. Ai le lei tatou fast supporters. Ia manino malama mea ia. Oi. Ia manino malama. Aua tatou te vave tongi. Oi. Aua tatou te vave lafo i whaupunga matala. Ave pēlo tatou whatuatuanga. A toa le vaenga o minsta. A toa le vaenga o le Faafetai. O le winga o komisi whafoile na te whaia su enga ia. O ila tau le nae soa ni tele i le fofonga fetalai e le whaia toa tasi ai e si tangata toa tasi se whai ungo ni mea. Le winga lea. O le mea i e toe a apa i ai le Faafetai ma le palemene i ngā ruenga ar komisi lea. Mori si le fia tātou fast supporters se le lei no tātou malama. Ai au le sauro le tala tai e le whaalongo. Ai. Toa le lei le whaafonga. E alu ne te tilo i a ro ra o la whaingo le mea salote o waifo isi vaenga o whamuina pe o lato fita tau na o lato fake pages nga. Pe o i lato e te loe. E sila to toa i ai. Ne ai ma se mea le lei o tupu mai ai. Na o le whaamase sei, whaaleanga, e mau waile tatu teimi i le aso le tai au. A o le io o mai tai au, sa mo ai le atunu pele. Paua lea. O le au ngani. Tatu matamata i ai. Matamata i ai ia. I mata o le whaatuatua. E whaamatala mai li savali po ala to me whaitai au. E whaamatala mai ia i tatu. Le vai ina a te tele. E a fua mai ai lunga le taitai. E taua i sesi a pito la titi e lango ina le vaenga lea. O le matua vai a. Vai, e sea. To a tele o la tu le lango. Ioe, o to tele o tanta o lai lango male manino, male malama. Se le mera iai. Aia.
Le mea o le muli pongisa. Tau te loa le unga me o tangata muli pongisa. E komo le lua. Nā ele ase senga ma le muli e tau aso. Whako a ke i le muli. E le leila le komo se lua. Fo le eli po se whanua tanu. Ai le anga. Le pau se lua. O se tu na tu i se whare mamao se ainga. O le au ngani lea le tatu o unanga. O le tāpe nanga lea le tatu. Ma liu le tupu tamai tai Elisabeta. Iwa sfuma le ono tausanga. O le ai e le tatu o unanga. Fe taui le lei iai le ao po le tumutumunga. O le malo tupu le tupu. E le mwhaina alu iei langa o New Zealand. Pe o le tumutumunga o New Zealand ia o lana. Paramia. E ese ma le foundation o tātou Samoa. O le ale wha vai o tātou Samoa. Ale na ufa mtala mai. O lunga iei le ao le malo. Wha solo i whono le ilano. Wha whiala na latu paramia alu ave le si o i le maliu. Au le nofo le taitai on mal. E tala whiaunga. E tala whiaunga. Lea, le ave o le male lenga. Si i le male lenga. E whetau i le male lenga le ao le malo. Ma le tupu tamai tai. Ioi. Ua whai i langi le wholonga. E tala whiaunga le malanga. O le ao le malo ma le masiofu. Ioi. Pena ta pena mua le malanga tamate i paramia. Pena ta pena muli. O le ao le malo. E ta tau na malanga. Whetau i le lei faafetai i le whenga malo. Faafetai i le tofa mleuta. Na ta pena i mea ia. E le ta tau na alu paramia. O le alu a nofo le ao le malo. E ta tau o na alu le ao o le malo. O le tumutumunga. O le malo Samoa. A alu le paramia o Australia. Alu. Whetau i o ia. Le ulu o le malo. A alu le paramia New Zealand. Tala whea ngai le lei. E le whapena Samoa. Maram lama si vaenga sia. Ewe. E le se mela sa ui furko vana mil Samoa. Eisa. E le lalo le taupu lenga Britannia. Ai va ai ave e le fa alo le atunu tele le nei. E ave iai. E ave iai le fa alo le atunu tele. E ui. Ina le lalo o le taupu lenga Britannia. O le malo Amerika, o le malo ua le lava ola i lalo taupu lenga ia. Na laina ese mai Amerika. Ma tu la ilo na malo, le malo tu la mai nei ea. E wha malu le lalo langi atoa. Mea wha le atua la mena. Mai leo mawhai ono tatou ese ai. Ewe. Ia le nā. Pe o te whioto so whai ai i mea ia le atunu ue. O le aunga atoa o lau tautua mo oe. Ta pena wha le mawhauwhau oe mo le aso au le io o mai tai au. O mea uma i o te tara noi le Afiafi nei. Ia ta pena wha le mawhauwhau tatou uma. Auani o tatou te tonuina. Tari tonu e pena o latou. A o oe le wha supporters marisa mo citizen tari tonuina le malolo tulai mai. Fe au le mo tatou. E le ai ma se iota e tasi. Na se ai le tā ofi e leo o le sa vali le sa vali atu le nai ulalo le ulu. Ia le foi lau toi avatu. Amerika na luatu ai le tai leo le na lia ioe. E latu la le tamale na Kyle, oi foi le ngore. E latu ma le mentality na le tunu une Amerika. O le taimi e lunga ai le mea o le tau whamatau po le threat. O le taimi le nā e tau te whaai e loa ua maua lunga tiute wha leo. Tainane ale o atu mani whana. Tainane ale o atu mani sapelu. Ele o atu mani toi. Ai langa uangia ngia ele ea male lalo langi atoa le mea o le tau wha matau.
A whaila le o le marama o tau ia hero PP supporters. Ile mea na laina o mai o vange matata. O mai matoso le pa. Mata ofi mo moi o, mata ofi no na lua. O wha moi moi na. Aisea, ona o wha matau na lele lungo le ea ma upenga te whailangi. Pe le va aia se weapon, pe na va aia, e le tuli le va aia o le weapon, pe le o le va aia. E le tuli le va aia tu po tau fōringa ita, pe le ai. E wansa e o pea i lungo le ea, upenga te whailangi, le threat, po o le tau wha matau. O i nāe si tia ai le ngā ruenga wha leo leo. I to tonu o Samoa, ma so o se atu nuu o le lalulangi nei, e manino. E sa o le Talanoa, le uti Talanoa tu iati o e Samoa. Ioe, ai leo leo ma tau wha avalea Samoa, ua whai e le malo fou, le mea leanga i a latou. O latou te, a te, e le te ena se wha, o latou na te ena 7 days from the justice. Fitu aso na ave e le whamisinonga, na le whatau lia ai le, ioe, le tautonga i lano le whale ie, ai a vatu le fitu, nena whai mai o siu siu. Ioe, a se vai o siu siu e mo muso e tatonu iai. E mo muso e usitai iai. E no mai ale whai le melo to i, wā neila. E le o le malo fau rai leanga, o tou tangata sili na leanga i leo langa nei. Aua la le whai ele me valea le whai tai au. Aua. Sa moa le Taunu'u e. Aua ni i o tou se e tia i of papa e nala ato va ai e tai au. O fia wa mawaro ua so le tio le aso nei. Just before the event. Iae. Ko va ingi mea kai au. Ata i ai. Ata i ai i le wha vale valea o mea ia. Na ua mai whai me ua leanga, ua treat la tau leanga. Le treatinga la tau le malofo, ua ave whaala lai fafo. O atu le, ia, alia. Nei loa i e Samoa. Le au o le pule a Tuilaepa le tangata to tasi. I le sa, le au, o le sui au, o leo leo uma. Iae. I ina tatu wa ai e le au o le pule a tangata lea. Ea. O atu ai tai, o i kālesia so whatasi. A lele ai masese mea o lilo, o tai o i kālesia so whatasi, na tutu le hero pipi. O fea lilo i mea. O fea. Manino uma, whatanga o atu e neutral. Le se me whapena tupu. Le ai se me ka o se tūro ngā tutonu. E o atu e pela ue papae, i e papae, a ro lato mawhau atua, e li lifa i atu Tuilaepa, man hero pipi, e ila si eri na tuli mai malua. Le na latu to o tuli, e le se whaifi au malua. Te le lopo na le karisia iai. A le upu le usau, ua to o tutuli, plural. Sau. Ua plural le o maingo le upu. Ai le to telen whaifi au na to tutuli. Na o le wali iai o le so whatasi na o atu malatu pia papai. O atu afe mo i. E avele upu wha mawhanwhana. O i a whaile me se se e atu e avele upu wha mawhanwhana. A fui le tuwhetu o le winga leo lau tau tua mo o e sa mo le fiafile nei. Ia fatua i lau whaafafonga. Aua ni whasi. O tatou u mali ti o i e langolango ina le malo fou. O ni vai le mori mau. Aua ni vai le mori mau. Ioe. E langa o tatou tiu te ia ma o tatou whaiva. E vai lo tatou mori mau. Le ua to e restructure. Le hierarchy. O le ale hierarchy el vanga lea. Copycatters. Ioe. Kopi u mai mea ia. Kopi u mai mea ia. Le ua to e mai e savalia ia latu lango po supporters from outside. Na mina le whai laso.
ASEA, e maulalo le vaai. E vevesia le faste o e fai e latu tapenanga, e pi e le ano iai, ASEA, o lo latu mafofongo le latu, the whole mentality. O lea, e le toe suia e se tangata soifua. Ia le hero pipi. E le aise, o le latu mafofau na nga. Mena leina whioa ia ne fast, o i savai, o i fale alili, o i whia, e pi e tali e iai. E pi e tali e iai. Alu whapea e le ano tu iai. A vai atua. Te uwha moi moi. Na te iano whai mei a whai atua li le whono ato o e whai au tōu. Ewe. Meo le ola o le tangata wha maua lunga. O le tangata na mua maua i lunga. Ai li loa mau i lalo. Sa moa le lavo tue fina o te au le upu lea. Tau te malama lo i upu i o le vocabulary tatu. O le mau i lalo. Mau. Ele o le maua. Mau rono winga nofo i lalo. Tau te loa lo mau i lalo. E maua tātou i lunga. Ila. Ai o le whaamasi nonga le ai foi. O e me leo te whai atu ele alo ar tatu. Whaamasi nonga la lea. Ale uso le ua fo i nei Australia. O le whautuanga. Mare tua lalo ar tatu au na. Ele ngalo ia te au la uli au e whafonga mai. O le lua porka lame le lunga o le. Soa le pule. Na whanua noa i lava. Na o whanua noa i le tūlanga ASEA. Pe o tau maua ai o tau le lanu lea al hero pipi o lea. Le popole le tāpenanga. Na o whanua noa mani manino. La uli tarsio e whafonga mai. Le leile to e fatu ai. O ura tangata fia mo leo la tapena. Mai o te le whatala le meo le soifua tapena. Ioi. E le mawhaifoi na wa ea le manu malo matula i mai o se malo na te taita ia e whai ma me whatala le ai le wa ai. O le tala i le soa le pule le no le fifi ai. Ua tu foi, ua tamanatua o le mea leo le awhapena fea. Ua tu tia ia tu i leo. Ua manatua ua le leime oma. Ai ngalo ia i tātou. E le o tai uma meo CEOs na iai, na ngalue o ono ai totonu, e o leo o le se lau leo na e fai o ono na ngalue ngai totonu. Aisea, nang fai le o mapu le vaenga lea. E le o mapu le au vaenga ia. O le ale vaenga. Le la wha manatu. Wai le la mai. O mai a Amerika o le atnu te le matangata na feoti i le 9/11. E le i whape ua whai eise aso wha manatu. Pe o le a maloro po se public holiday po le ase me whai. Le ai. Isea. Se malama tangata te le whai ai. Eoi. E vai a vele aso maloro le aso tamama le aso tina. Tang wale tiro i le se sengo mea. E teike la tunu le nei le aso malolo ai le aso tina. Eoi. Le aso e ave ai le whaaloalo ia i la tuna maliliu le taua. It's a public holiday. E malolo ai fi au mangalo. O le aso na tupo ni mele. Aisea, e manino le lei Amerika. E le anga le fau o mea tupu i Amerika. O mea na fau e tangata mi o le anga. Whapenga umal mele la whamanatu tae au. E fau e lato. Ma tau mawhai e whaavalea le atunu. Tau mawhai whaaleanga sa moa. Male malo fau. Ai o mai o e whai ma whaamanatunga le asua tae au. O ni ngalo ia te oile aso sutasi. O le malo tele ne Amerika. Aua ni ngalo sa moa ia te oe. O Amerika, e le i whaia se aso whaapitoa. Ai ave le aso whaapitoa e malo lo ai tangata whai ngaluenga. Ia i la tōna mali liu le taua. Maisi aso, ai le i whai. Aua whien tangata mali liu. This is one of the reasons. This is one of the reasons. Ngā lainga le tupu se mewa pena. Olea.
Loa le lei tai o le mālore nei. O le mea na tupu le Twin Towers ma New York. O le mea na fau I tausanga e tele. E le fia whamanatu ina la Amerika. A whamanatu ni mea valea na whai. E vai le lau e whamanatu tai au. E whamanatu ni mea valea ele I whai ele malofo na la tou ua fau to e tau ai. E sao. Mea lana. Lea lai ona o ina atu teimi nei. Ia awane I lua fesasi lau whaafafonga oe le fast supporters. Aua. Awane I o tau whaapea ua leanga whawalo. Awane I o tau whaapea ua leanga Vale. Leai. Tiuti o ta ua ma whaimo ta ua. Ioi. Na, te talo mo lato. A whai o sasi. Toi whamanatu iai. Tato ngaruanga lea. Lau te whai atu lau ngaruanga whamanatu lea o te lewe whai. Leo whai atu. So lau pule na whai ngai ma la uri ma la ua. I was very disagree. Ioi. ASEA. Ina ua iai le manatu whapena. Na tu atu nei I leo. O le manatu o le a whai leo. ASEA na tu rafua iai leo. Na mena le o pea I pea le tapenanga pe o na tapena mai iai whamasinong mai le amatanga. Maintain. Sustain le mea na. O a fwoi nisi whamasinonga le lumanai. This is a great lesson for all of us. Ioi. O lea. Ia la tatu toe o nei la. Na. O lea la to inga apili tau te apili ai. A fua sia. Fatamala le tapenanga. Tau te le tua ia foi leo. Tau te le tua ia foi leo. La mena le mtua tapena I se lo ia pena tapena I lo ia me le amtanga. La mena le mtua sa ili ai si me ia. Ioi. Le winga la nao si fofonga o le tai au fo. Ia. E le fefe a vatu le upu ia. E moni le alofa ia te oe. Fast. Ioi. A whafonga mai le ti o uma ia e. La tu te lango le tatu malo. Na yo usoe mo tu whawhine. I am very bad with the names. A nei te langona le te whalongo mai ure te tau atu. Tātou uma langono ina. O tātou tiute ma whaiva. Not so much ta pio e whaaleanga. Ai a o le whafafonga a le atunu. Not so much ta pio e laun kau whaaleanga mangia. A o le tātou tiute ma whaiva. E a o le whafafonga a Samoa. Whaatonu wholau le whaanongolongo a Samoa. Asia, awane te tonu ina me le tuputai au. A tari tonu whapewhia. E ala tau e whau mea ina ia leanga le malofo. Ma upu na lafo ne ilunga ma whaaleanga ma tau whaamatau e songi le ulu, e sala le ulu, e songi le ulu, e susunu ola. The day before. Wa nginga I lunga o tupenga ta wha ilangi le meo le tau whaamatau. Le ala lea. O le ala le nasa mo vai le mea leo te vatua. A o le whaalongo a Samoa. Whaatonu le whaafafonga me leo tau whaleanga. E ese me ta o le tau whaleanga. E ese le me ta o lea. Le wao. Ewe. Ale winga na. Samoa e. Toi sila to toa I mea ia. O lea ua mai atu e wha manatu tai au. O le lato manatu. Whai mai. Awane toi o ani whai ngā mā loi le rumanai. Awane toi tūrai mai. O aina tūrai mai mea ia. O le fast. Le ai. O lato. They created it. O lato lava na whaia. Ewe. Ti ngā lava na sau iai le whaatonunga. Foi. Se I tau. Ewe. Ai atu tū ma lato loudspeaker. Ma vala au tu tonu le. O whea ni me o whapea. O whea o iele vā whea vatai.
Ana fia ni vala au al famsinonga o mai e o ai mai o loka le fale. Wa toi atu foi la o le ai toi tam foi o tu no fale. A o la tona loka le fale. A o le fale na mai le famsinonga o uma ia o to tonu. Kau fe kuli e ko kongo e ia. E o e fa kau ko e kongo. But the time was over. E avatu avanoa e avatu le lole miti ata nofu malamu o le afa fe ni la tato. Ele mele na. Malama sa mo le atunu ue. Mo tae au ilo na au telenga. Le wo o vatua le whaata inga ia Amerika. Wo fia I si vai sua lea. Se furu tasi, ma se furu lima. Ioe. Le vava mamau. No tato vava aile iei. ASEA ua le wha manatu nei Amerika. Ma a tofa se aso e le whai ngā luenga ai le atunu Amerika. Ne ai. Nanga e le anga le mafu anga. It's a bad motive. It's a bad motive. Na whaatino ane mea lea e tangata ese. E atunu ese. E le whamanatua le atunu popoto. Ni mea leanga ni mea nwhai ai. Ao leo mai tatu vaenga wha mea o e whamanatu o taimi pongi sa. Sino no whai lalo le uru e wha mea o mea leanga. Ai Faafetai. E ta tauna la tu Faafetaia le auala. E iai nai la au e mawaisi Paolo. E o iai. Nanga li whai atu le malo fau e mai o e whaalalai mai o. Na au mai iai e leo le whi au. Foi petesa. Se I uma ngā luenga whaapare mene ua amata. O na watu le wheu tangai. Ai o atu e sofa. Ia ua neila. Leo o tau toso mai ai o tau le vala au ia ila tau e o atu. E le ino nofo le au le malo, male sui au, ma tai o e kale sia so fatas. E le ino nofo au atu. Trust me, lau kala le whai atu. Ia, e mana ia le malama o le natural mea ia te soifua mauolai. E le ino nofo atangata ia o atu. Le li whaiwhi au le na tuli mai malua le nto tuli. Ia le nā. Le nā. O ai lau tātou le sa oi mea ia. O le fast, o le hero pipi. Whatwhi le mana ia, o manatu au te sau le aso nei, ia umala o tau tua le aso nei, pauale le meu te pese ai. Pauale le meu te pese ai, ia whaamanino, ma whaamalama lau whaafonga anga Samoa. Ioi. Ale mea le nā. E se fo ina whaatanga e o atu. E toi fo I la ua ia I to tonu o le pare mene. Ai whaafatu ulu ia Tuilaepa. Le komisi sue ale nei. ASEA. Langa o komisi sue le whai maleo le pare mene, ma whai maleo le Faafetai. O a whātatou, ai o atu, Taunu'u le mana onga o le whamsinonga, a vi sia vanua Faatalanoaga, a umana Faatalanoaga, o toua. E le aila sea ia le whamsinonga le mena. E le toi whai atu le whamsinonga I le pare mene, a wane toi turia tamana, na o umana whaira matu whai unga. O le whai unga, a o na manga se I whai, whaamalia e le vaenga leo tulafono. E malama li lau whamatalatu, whamune mole Fasa supporters. A manino tato I mea ia. Ana tato malama le leila ia. Ioe. E ua tato vave oso, ioe mi tato sona, ioe, pena. Tato mata I tu, ma tato tilo totoa, po o hani si mea. E o foi le alu o tiu manura o I Australia, tato vavai totoa. Ai whaile nā ma whale a onga tele I le tato vaenga. O le a le whale a onga tele. Aua iei se teimi e maua I tato ulunga. Aua. Maualunga, maulalo. Upu ia lua o te mana o e te sila totoa iai. Ina ia whai ma pine wha mau o lau taranoa mo e sa mo rea sone. Oa, maulalo,
maua, e mau ai lunga, ai mau lalo. Lava upuna e lua e whaamatala i e whai maute o lau tautua mo e sa mo e le whiawhiri nei. E leo tātou tangata e mau e lunga. Le tala no so e lauri. Tala no so o le tātou vanga whaupwhai. O lea. O lalo e sa ili i ai malo. Sa ili la tātou malo ai tu tiai i leo le whaamisinonga ne umat nei. E wheso o tai mena. E wheso o tai. Tasisia o mea lofa so le. No uola mau. Mo le meo lea o le ola ta pena. Pe la titi le mea o te musu i se me whale tonu. O te le ita penani me te telepi o tau. Fast. Ai ola ua ungani i ate o tau. O si leo i titi lea. Masani ata tu le karisi e whakasa. O si vavai i titi. O si leo i titi e tangi tari. Nga mana tua foi. Le taimi le ni o e maa umatato uma. E leo se taimi o Yesu le tau te iai. O le taimi o lea. O le taimi o le anganga pa ia. Ua fo Yesu. Ua alu Yesu. I lona no foanga tu mau ea. E le tu tau matau o rona tua. E whai meritala. O te alu. Ai au wina mai. Le persona lona tolu. Mea na o le whengai mtatou te minei. Le mea le na le whengai mtatou te minei. Le wiala na le na pese pe i natura. Aisea. O le anganga le na. E whai mata i ala le natura whaare tangata. The sinful nature of a human being. Like you and me. That's our nature. Sinful. O mea umaka ke whaia. Sins. Sinful. Engsala. E whai mai lai a le tala o le whi au ni vai a sone ne te atne. E le isau Yesu e au mai se file mo. Isau e mai lea. Whi vai vai hai. Ai ata tu sa ili li foi tua upuna. Ono tatu loa ila ia lea. Lea tua e moni le lofa. Ia le na. Eoi. Nei whape foi sisi wo fia fai fia au atu mana utara noa. Ale ai. O le winga leo lau tautua mo e. E avatu whatasi le natura o meo leo langa i te soifua ma o wolai. Ma le tusi whaava au ruri lea e te taritonu ma o taritonu iai. Ai le tele la se taimi. E tu upea le au whainga luanga awa ia. O te tala no atu ia te oe. I le natura o mea. E ngata ilo uloa, e ngata ilo silfia. Au tatu iaila le taimi o le anganga pa ia. Si leo le na e tau le la nguna i lau whalongo. E tau le la nguna i lau leo. E leo te tele mai leo le neila lolangi. E leo ke le kule e palele. E tau le la nguna. Si leo lana o leo te tamwhai e tā atu i lau taringa. Ia la nguna i lau taringa. Pe tau le la nguna. Mana tua le tama i leo lea. Aua ni se e tia lau whaafonga tai au. I le aso le la whaamanatu e euro pipi tai au. Aua. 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 Fast supporters ola maluelue. Aua ki koe maluelue ke mingai. Wa kele ka kau ki wharangu uma whailo ka whiwhai mea. Kau uma whailo ka whia am whia. Enga lango la lea. Lango lea. Tu mau nei se i o ngā wala au mai lea tua i a te oe maa. O sia fo i mea. Se i o tatu wau ngā iai. O lea, lango le malo o lo tu nei mai. Eoi. Ale nā lea tunu ue. O te nau a le tūlanga lea. O saua e ua ni i tasi pawane o le si mea no utam whai o na o le
o le health e nga o isi por kala me umantu e fatalanoa le aso nei. Isi teimi. Isi teimi. Ai mo teimi nei le Taunu'u e. Lena o lau wha manatu le ia te oe. A o le i o mai tai au. O lau wha manatu le ia te oe. A o le i o mai tai au. Ewe. Ea lena. Le lau tue wha manatu atu. O le mawhauwhaunga o Tuilaepa malatou. Le ua latou kopi ma lava le structure o le hierarchy. Alea. Ale whatuatua i le atua sa mo utasi. O mea umampe e fōlinga e te loe whapele natura o tangata fo le mawhauwhau o latou o tangata o uina le lei. Mawhauwhaunga ia. E mumusu admit o na le lose mea. E pe sawe au mai whawhinau. At the same time, if he know why, he's learning from that whingaunga. Whapena mawhauwhaunga o tangata ia. E mumusu admit a mea o matou iso. O matou leilo se mea. Eoi. Kei pe o make ngā kupua foi lele. Eoi. E fesili atu. O lau tupua, o le alau tupua. O le mea la poto e furfuru au tafa. E le umatu tupua e langa mai au mate tupua fai mai. Mai. E ke kaukalai kiki mau kupua. O fea uoso i ele mawhauwhau, uoso ale mawhauwhau, uoso i tua pau i Jerusalema. Ai le se i mate tupua lea. Nga vinga e fasi kupua, mai fai kupua, ai oso mawhauwhau ele lea. E a mani tupua fai mai fika ingo e. Whapea wau le lore winga o lau kupua. Fai mai le fai tupua. Tau te mate i re tupua pele ai. Nā fai mai a i male ai. E iso pele ai. Se toi fai mai le tupua. O le mea la poto ai furfurua au tafa. Ian toi tau fai langa lo le tau. Fai mai. Se leanga lau tupua le fai. Fai atu ro man fai tupua. Ua tau iso. Ai fai mai le tala. Ia, o le ala tali o le tupua. Fai mai le tala le fai tupua. Ia uanti la ia. O le mata. E le anga le tali. E le anga la le tali. Toi fai atu ro le man fai tupua. Ia la watu tatu tupua lana lua. A pio le ale tau fai oso. Ua fia eisia. Le anga le mafau. Mua oso le mafau i me le anga. Ai le se tilo po le ale me ane whale a onga e mauan me lea. Le fai melo me fai tupua. O le ala tatu tupua fai tupua. Ai fai mai fai tupua. O le isi fai mea. La poto. Ai furfuru au tafa. Ia na toi tau fai langa fia lole. O le mata. O le telinga. O le ngotu. O le a. Eoi. Fai mai le tali. Ua fai mai. Matou iso fai tupua. O le a le tali o le tupua. Ai fai mai le fai tupua. O le mea le nantou mawhauwhau mua iai. Pena umar mea fast supporters. Au o le vave anoa mawhauwhau o tātou. Tātou sila totoa. E sili atu fo i le atama mai o i lātou o lo fea ngai. Ma le malo lo tulai mai. La e pa iai, e tango iai, e pupula iai, e tautala iai. Tātou o lea. Na asia tātou lango lava. Lango ma le matala si mea tātou. Eoi. Lango ma le matala. Ua toi mauwina le teimi o tātou. Tātou te whai tau. E o mai tātou i mawhauwhaunga tau whaaleanga, ma mawhauwhaunga tau whaavalea. E o mai tātou i meo le natura. Tātou te loa ai. Me tātou te sava vali ai.
Vai tatu foi pesele. Ona foi mai da. Watu tatu telefon mai samo le o vai atu pe uma le o tonu me tatu telefon mai samo. Jimena fafo. Clorox Disinfecting Mist, aerosol-free and kills 99.9. Talafalava o sifonga tae o fō mai e pia mal wha au pōpunga o ana tamu al nei fo i tūla. E se fulu iwa tau sanga al whaasalanga whaafalpuipui o se lii. Na ia whaamalosi sona tau a inga o te mai tai tono o pili o te iwa masina. O le lii le tolu walu tau sanga lo na matua. O le tau a inga o le na afia. E se fulu lua mo lianga al whaamalosi le ana tuu iai. Il whae unga te mai tai whaamasino le fionga Justice Tuilaepa Warren. O lo whaamuta mai iai ono whaailoa. Le ingo le na afia. Po ni whaamtalanga i loa ngō fia i vanga na ai le lii. O whaingo ai il whaamsinonga i a P. Na tau e lea lii o ia sa whaaswa ama. Ai o taimi lava e mumoe ai. Sa tupu ai lea sori ngā tula whono. Ua sulta si nei tau sangol tēnei titi lea. Ai na ia tau e leo sa whaapea lava ia o se mea masani ai lava lea. A tangata e a inga. Ona ua whaiso. Na tau e whaamsino Justice Tuilaepa Warren. O a fiango le nei soli ngā tula whono whaasanga i le lai titi tele o tēnei titi. Ma le awa e seo le taltonunga i lea a inga. Wa a fia malava e onga tele o le whaale tonu le nei.
Wana o se teine titi, ai ua whaamalosi matupu so o i tutonu, o le iwa masina, i le mea ngata ai. O nā taimi uma, e le tau mate le te leo se afianga na iai le teine titi. Mai na toeta o tino fo e le lavali i sa ia whaamautinoa lava, e lata i le me o iai le ua afia, o siliato na maa walunga le tūlanga wo o iai, i le whaia lea ma le Fofogaina. Mai tawa i lava o na tuu iai, le whai unga e whetaui malana ngā o iuinga. Ma avelo iai le sfulu iwa tausanga le whalpuipui, mo molianga uma o le whaamalosi, ma ia tuli whaatasi uma lava i le sfulu iwa tausanga. E lua whaao malo atu il Pasifika wa fifio atu malama siofo, i Peretania tele a waitu e sauninga, o le tuuai o lona malo ma malo o i lalolan tāpulenga, le fiongal tuputama ita e o Peretania Queenie Elisabetta le lua. E ese mai le whaao le malo tutu o tasi o Samoa, lana fionga i le amo malu tu imleli i whano Vale to aswala uvi le lua malana masiofo, a fionga wha mausiri le inafo tu imleli i whano, le tupu o le malo tonga King Tupa'i le ono, malana masiofo le vaya sonei. O le tuai o le malo e le tupu tama i ta eiwa sui tūlanga atu ia i Berenice Sale Saletolu, ua vea i nei matupu King Charles III. I whaamaumaunga o maliu le masiofo le Berenice, Lady Diana, sa awa ia tu ia i le wha o le tātou malo i le nā vai taua wheva se la voltasi, le sungan mali atua tanu mawhili le lua le la wha aipoiponga, peitai. O le taimi nei, le masiofo Camilla ua sui tūlanga. O le aso valu se tema o whaamawina i tala wha asolpito na urua i no foia e le tupo sa lesa, i le ato ai o le fitu sultolu tausanga lona soifua, le nofo ali, ina ua tu malo lona tina Queen Elizabeth le lua, i le iwa ono tausanga lona soifua, a o vea ai fo i mawhaao malo e sufa o le tāpulenga. O le sauninga o le tuputama i ta e whaia le aso sfuluiva o se tema lua o lua. Malango mawai tawhatawhane o le tupu King George lona ono, ma Queen Elizabeth le Queen Mother, ma lona uso o Princesse o Princess Margaret. O le mai ai o nā sauninga taua, o na whaato ato e taliu ma iai lea o le whai ngā malanga malu whaao o malo o Pasifika. E lua isi mta upu po tangi o le tau wha maluma ma le tau wha leanga le uta ati ai nei, i le mta ngā luenga o leo leo mwhalpuipui a pia. I le tali mai ai le fionga le komsina o mta ngā luenga o leo leo mwhalpuipui le sunga ua pa aulongo i tino Filipo. Ina o tātou fisilingi e le sona i saunoa. O lo whai ai nei so e ngā leo leo i mata upo o tā ua ilunga. E au fiai le tangi a le fionga olo a foa fitiva ai. Pasanga le taita e le tuangai, Tuilaepa sa ilele mali e lenga oi. Ma leisi fo i tangi, le na wha aurua tu le whai lau tusi awa o le maing wha upwhai le Fas, va awa o lo fipo Fasanga. Isa tama ita i Samoa e no foi Amerika, ai o le na malanga mai le masina talua i au kuso. Sa no foi le fionga le komsina. Ina o tātou fisilingi o le mta upule o mai atu na whai ai a lato molianga Fasanga i ati malumatua mai fia fitu. Ua o se la asanga le na iluma mo lato tāpinanga, a wā isi mta upu o muli mai. Na ia ta o le mafuanga na le avea umai i le whaamsinonga isi video clip se luas fulu na avatu e le tutangi. O na safua lava le kilipi na awe le whaamsinonga le whaamtalanga le na tangi. Ai o lo tanga i nei le mtanga luengo leo leo le whaai unga le whaamsinonga. Po o iei se vaenga o le whaai unga e ono whaui e tuai se apili. Ono la toe apili ai leo le na whaai unga. Ai o le mta upule i le tangi le fionga le minsta ya olo whaasanga i le taitai le HRPP Tuilaepa. E te tau na ASEA atu mta upule na ilo ofiso lo ia sili. Talu o lo o Afiafi minsta o kabineta. Peitai. I le whaavaio ofisa Faatalanoaga Samoa Bolechioas, the Journalists Association o Samoa. O mata upu whaapea tau Faatalanoaga e tau whaaleanga ma le se moni pe se foi. O lo o iai foi le latou Media Council. E Faatalanoaga, peitai. E whaaui atu le ASEA po se tangi i le fono whaatonua le Joas. O le asosi leo tustala Samoa. Na mata i tu ai lea pe o se mata upu e ono ave i le Media Council. A whai e onga, o na wha o atuloa i le Media Council o ina e whai ai le wha atatau muli ma le wha salanga, peitai. A whai e le wha amaliaina le uatangi le wha ai unga le Media Council. Ona, ma whai lava lea e ia o na alusa o loa le wha amsinonga e wha awau iai la na mata upu. Peita o le teimi nei, e lua isi mta upu wha apea. Lea ua pa atu i le ofisa o leo e pe on wha amaonia mai.
e le fionga le komsina ia au pa aulongo i tino Filipo, mai o loo ngāru lue ai i le taimi nei. E pisi lava upolu i fiafianga o le sisinga fu o lona ono sifulu, ma le te wila Samoa. Ai o fōlinga wa aia fo ile nana ia ile tele o fioanga mai tu malo ile motele i sala fai. Ma moli mawina mai o tato pa anga ile fioanga o sangone, le sunga yeru tionia le ilua. Fa fiafianga fa tau wal komite tinam ta mai tai, alo lato fo inu peitai. Ona o anga o aso fia o le te wila ma le tuto atasio Samoa o abatu fo iai, ma le lango ali, ai mai se le tupau tau le ai le fo i vaenga o le fioanga o sangone. Mai le tai au le sto na ina te anei, e o lava le tuso o le tolu i le Afiafi. O le tauvanga sa amata mai ta avale te wina, i ona vaenga e wha. O le komiti wha asolo nei tauvanga TikTok, pe se Samoa, o sa, ma ulu, siva wha evangalia, ma tala tuu wha Samoa. O le fioanga le o sangone, ma ona Taunu'u na mōli mau, le lango ma whai mea wha atasi sa vaenga o le nuu. Ai mai se whaatinongo lato por kalame atoa e vaenga e whae au fia ile sala masina, e tai maa, tila whae ngā, mana whanua. Tai au fōu mai e pia maana tamua nei tu la, whaupoponga le aswa tai au. O nisi nā o tātou talafo mai Samoa, i o e lewa na Taunu'u mai, mō lau whaafonga. E mo le toi foi le ngang Faafetai i tamaitai o leo ro fai masui o tātou Aua'unaga mai Samoa. Te ringa le lua, a me sene tanielu, ia e tusa o le whita i tunga, i le tu whātasia, ma le aua'uina, tātou talafo, ia o lo tusa o tulava i au tō mau tamalawa. Laulavanga ngana, ina ia whaingo fie o na manino maramlama. I le tala matanga, te tele fia whanongo longo iai, a mio valea au mātua, toe mane mautala o tala fia o isi tala e o fo iai li poti e mai o leo malato na fina wina, so te tele loa po le arturanga, si lele tu e whapea o tatu e talano iai, ia la tatu e talano nei uaru tiu malu. Ia e au ngā me te tupu e whai mawhale a onga. Pe o le lavana whai atu le tala, nā sia u tama i sai ana e pokalame le soa le pule taluai, ona o le whamtaleina o pe ua latu tu la fwa i leo, ele i o o le tāpenanga i le mena masani, a fesili, ai se amina leo o le tāpenanga i le mena masani e. Ia, na, le lavo te vatua le upu, o le mau lalo, ma le mau ailunga. Upuna e lua e tatu tilo iai, e toe fatu wa iai, ia tatou fast supporters, ia mara tatou malo o lo tule mai. E le toe moa uwa ia, e te le manatu e toe fo i Samoa i le polonga i le mena iai. Ana tula i mai, Tuilaepa malatou, whapeo le maloa i le teminei. Tau te iloa autou. Ua lewa na wharepui le toa tele o tangata. Ua lewa, o le tama i whaale tonu o tangata, velo Tuilaepa le wharepui. Eoi. O le tala sa o hare tala le whai atu. Le mea e te tafu in tatu tilo i o e toa iai. Ia, i steam. Vaenga o tatu whasalong whapisnisi o le vaenga o tau o le First Financial Security ia po le FFS mantua o ne ngalo. Tatu umala vatu tele i lato ia na fresili mai i le telefoni lea, ia nau a vatu telefoni. E le lei le tāua, ia, ele o toe maua tātou me fōlele o whātaritarisi o tātou whioti, mai tātou ainga poto e whai, o e pese o tātou o tawha, ma whai, ma whatupe meo le ai. Tātou ia tunu o pālangi, tātou whaia ma whauwhaunga whapālangi. O le ane ma whauwhaunga whapālangi. Whai sau life insurance. Ewe. O le whamoe mo tātou na mapi lima mata, mo ini mata, pi lima mata, tātou ora o tātou, mai tātou a inga ioe, e tāla no ina, o whea mai tupe, o iaini a tātou whartupe. Te peo le langona le nā, e le lei, o le vangare o le First Financial Security,
o le FFS ia o langa main product o ta ua o le IUL po le Index Universal Life. Mana ia o si vaenga lea i to tonu me o le living benefits ia po le me fo le mfai ono tatou no mai ia au e soifua ma uola. Ele tuinga life insurance fo le tutongi ai lava ai te longa ta te oti ia fatu a nioe talanoina le tupe a mai tusa o la tupe tongi. Ele fa penala tuinga life insurance lea. Tamala le ia la vaenga le living benefits e mfai ana e no ina la tupe o tutonu. Ai le ai se fa mo te tongi. Oh, that's a good news. Mo tatou uma ia o le cash value ia e mfaifona whainga le cash value po le small loan. Ia mo fa lave fa fosei o le laina la vale natas. Whai on tatou po le maliu, po le ASEA po se fa lave mai sa mo, le ASEA po se me fo mai po le e mwhailan tatou whangaina ai le vanga le cash value ia mo tatou. Whainga loan mai ia ai tulang lava natas ia le tutongia. E mawhai on insure fo i lato mo i mai tu mau bang fo i mantua o company le e fai physical tests e tuilo toto e loa pe e qualify o i le insurance company ia au ni ngalo e le na le FFS e tele le mau groups o life insurance a fa pe ke o e fail tu le vanga le e pick up mai o le si vanga e tau fa pena le tuinga insurance le o lo ia mo lo si le fia. So a whapela o e mau i mai tu mawhaine le o pasia o e lau test. Ia le vahanga o le final expenses, o le final expense, e kore whai mai atanga ta uma. Pe pasia, pe le pasia, pe whai se pe le whai e foi. E kore whai la tātou le category lea o le final expense, o le final expenses. Wala au nei i le iwa fitu tasi. Toru o toru. Wha fitu toru lua. Mole vala awane le iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua. Toe fa fonga mai iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua. Fesili ia mo mata fa ratami fatilua ia po lona fatua te mai tai o seri fatilua. Mala wane mo mata fa ratami fatilua. Po seri fatilua. Ile numera toe whawhonga mai iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua. Mauar koko Samoa mauar koko Samoa o pia ona whaatawina fo i tono re tatu ofisa nes furuta la le tau o koko ia ele ngata fo i le vaenga le na ai o lo iai fo ia le fale o loa o le fale fo le fale sui se isu e mai aka ku information ia. Ia o le mauala le information lea. O le fale sui e le ayukasen tua oia ia ma le fale o loa fo ilea o poasa ia tasi fo ile na fale o le o fale o lo poasa ia pe o business Samoa ia ele le ia le anga i o tatu tangata e lango o le fale o mai tai o Tiolin ASEA o le fale ofu fale sui mo i latou uma lava o lo iai tau prepule ia suina ni uniforms o whalavelave ia ia le nala le se uta ia le na o le ngor to mai tai o Tiolin ASEA o le ngor o le fale o loa po le business J&H Sewing Retail o le tuatusi lua tolu fitu favalu Main Street i le City of Carson iwa o fitu falima telefoni ane le telefoni tolu tasi o tolu lima iwa valu tolu valu lima fa te whafonga mai a fia suin toninga ma me uma whapena maua ni meo o inale sa wadi tato ula lea
pe o le na le supply tatu me whapea ia leo whasalau atu e mātou a fia mau foi o futino tatou o fulotu ma so se tuainga ai alu foi e fualo mamafa fualo le te leo tino pule tasi i faitanga so se tuainga la e wala wane i le J&H Sewing Retail Tuatusi lua tolu fitu whaavalu Main Street, City of Carson, California 90745. Telefoni wala au iai tolu tasi o, tolu lima iwa, tolu valu lima wha. Ia, toe whafonga mai, tolu tasi o, tolu lima iwa, tolu valu lima wha fesili mo te olin ASEA. Ia, manatu o nisi na o whaasalonga whaapisinisi a o tau la taratatu i le taimi o le tau whaiuina o lau tau tua mo oe i le neitu la Afiafi. E nisi vaenga o leo te whiatara noa ia i le mea lea. Le te lea tangata pe o le whai mai pe ASEA ua whaamanatu ai le fua i le taimi o le te wila. A o lea o te whai atu tusa o taranoanga a o i nei le malanga. I le to yes te wila. Se ilonga foi la au to manatu e toe tu mai Tuilaepa malato. Ia whatato e whailo se te wila. A lea na whai atu lo ulangona e winga o le te wila. O le te wila o le festival le lango ai le tourism. E lango ai le tourism ia ma le te wina o ai o hotels o vaalele o malai vaalele o landscapes o le Taunu'u o Samoa. Pe o mea umana na si itia, tamwhai si itia, a longa backbone na leo te wila. Pe o te wila whape whato sina tuai ia tourists. Pe whato sina tuai tangata tā whawhau, ai a whai te sila to toa iai. Ua fia tausanga o whai te wila. There's no production at all. Ele o iai se me i lunga o te wila. Mai le fwini mea le leia Samoa, mea Samoa. Au whaangalo toi le mea lea. Lea la u toi whaolaola. Lea ua tausanga atoa e toi whaolaola le mea lea. Ua leva. A mata mai le vai aso atoa sa ua tolu, wha, tolu, lua, tasi le aso. Na le whaafolinga o le sisinga o le fua o le Taunu'u. O mea i longa ia. So se Taunu'u a. O le mea silena o le fia i le te wila lea. Ua whaasolo ina poliri sai ele vaenga. Ma le laka pia le tatou Taunu'u. Na utara noa ia la auli ina au mei nei. Na of ave whaatarosanga iei. La ufionga le minsta. Se whaatau atu ro tamana o lea i pale mene. O lea le manao. Toe whaafo i le loko. Ale manu Samoa i le mea na iai. ASEA, langa foi lau le te wila le utuai. Ai a fua tu lunga o le mea lea. I la tau na pu lea le ni la kapia Samoa. Hea le na. Ele ai sisi lea lava e whai atu ma le manino le tala. O i la tau ia. Lea na iei le whai ngā malo na umatu nei. Lea la ua watu whaataro sanga tuai ale tātou tautua ma le Aua'unaga. Wha mole. Le whai ngā malo o lo tūlei me tasisia mea. Ele se metele. Ai toi sila totoa. Mo tātou foi o le a filifilia le masino November pe a suia le port ale Manu Samoa. O la u challenge lava lea mo o tō. Wha mole. Toi sila totoa le loko ale Manu Samoa. O mai ale awari ia ave ese le whailonga ina o le fua ma le tūtu o tasi o le mea na malingi ele toto o mātua ma tele ele te mialu ma whaatawhea ele Taunu'u ma tā avao ai Samoa. Mai nei tangata mai sui whawhene mea. Ai u tautala fo ila ni melea. E sala ile na. Se fulu tau sanga o tu iei leo lawa. U leisa upau pau nima wai. Ua te mai whapea pi ta alo i whapea. Whaporo kiki mai a. Sau ame ese le fua. A mai le tourism. Kam whai upgrade mea uma le landscaping o Samoa. Hotel vale mele ina i meo valele.
La ina nei va lele fasu tau sanga o yese va lele yo leo te famtala so o atu le sina. Lo te mi mua no te e le sina no walu ai New Zealand. 1978. Mana ia te latu fafo tusi mai le ngosina I luma. Fai mai yo o ta latu roi to tonu o ta sau fai ta tilo tau mua la ta vai. Property of Nauru. Yo e sa mo fafo. E Nauru ko meaning o le owner o le va. Nauru. Ade la mai ngi pe pese ma le ke le fai mai o mai le va. Au mai le va. O ka kaunga I se va. O ka kaunga I se ka ko va. E la ua ia ka ko ngaka. Au fia ka usanga o ko. Ala ko mai ngi ra ko pe pese. Se so ia ka fa valea sole. So ia ka fa valea. Ne foi la tam fai atu sinei malo fa to a o mai na nafi. O le nei tam fai atu me tele na fa le tonu. O le nei ia tam fai puluki a one I se mesa. Ai. Ua mau atu to me se. Just say yes. Admit. Matu se. Matu fa le tonu. Mea na malo a. Felangu mai mamoni le lof. Ai le fai atu ua maua. Ala lava say no. Say no. No, we didn't do it. Fafena fai. Fafena fai. Ya, o la ulu ile la challenge la. Fa mole le tatu malo lo tu le mai. O na sui le port. Yo e. O le tauna tuli Tuilaepa. Tauna tuli Vincent. La wali umai le tau pulea le loko le o fai nei. Ti ngā tuelu taloto soli. Yo e. Ana ke wa mani te wila pa ua fai se la au ta ua samo. Feo ta o toile niu e tua I samo. Feo ta o toile talo o le fai e tua I samo. Ai ho mani ni te wila fa pe. Ai sea. Poli di site o mai fa por kiki mai lea. I te wila lea. Fa por kiki ko mai la kapi. Ma faufunga uma o la to ro va I la kapi te minei. Polo kiki fa solo ato. Le mele fa mole. E Mali leo to finangalo. Sui le port. Ale suia. Na. Wai na sau le awar tatu na suia le malo automatically change. Lea. Malo. Quarter final, semi-final. Quarter final, semi-final. E sui lo rama le port. Final. Malo. Alea tuta ia ilea. Ile sui le malo. Ai le sui le port. Sui le port. Sui ma le loko. Ia. Ma lie atua ta italoto ia ina mea. Ia. Tu ule na te wila. Awar to I whaia na te wila. Mo o tau ia pepese. O tau ia le hita pipi pepese mai. La me o fa tausanga atua ile ne. Ia le tausanga o celebrate le o tau o mai. Tau ta pe le sisi ngā fua tatu o le mea siri un tau. Le mea na maali liu ai ma malingi ele toto le atunu. Ai tō o mai tau tam whai ta pe ai build tō kingdom. Ewe. Le mea moni ana nā. Tō o mai ta pe mea uma le history o Samoa. Ai tō o mai e wha atu la tō whai ngā malo. Le kingdom. Le nā. Ea le nā. Le malo oe atu lai mai o te tangi atu le tangi al pumate. Sui le loko, toi whafo I le loko, o whai o tō manatu, toi whafo I Samoa I le mena masani ai, pe whafo I le vai I le mena tafe ai, pe o saunoanga. O le nālo la ngona tō tasi. E avatu I nei Amerika. Mai ia tiau nei, mare Aua'unaga si ufofonga o le tai au fou. Ia. Toi whafo I le loko o Samoa. Le tarita, siana tarita, fulele, si o mia e fungala au, ma le whaavae I le atua Samoa. E se mamalu. Se mamalu le nā mea. Ia lau atu nei man nei lau te wila. Nā le suia ia le ula uma. A whawhenta tua e ave le tau atu le lalulangi. Ona o le festival ia.
Se whautala i ai. Se whautala i ai. Ai pe ta isi loko le nei i. Su i pe ole su i luta fatu. Ewe. E latu ai malea. Ta te tilo atu. Whaavai i le tua Samoa. E le saora nā mea. Whawhewhena la ngona e tamata alo le te wila. E o le ale mea te wila e whai ati ai. E mana i ele niwa fiti. Whetau i le ave langa isia. E tua Samoa ma fiti tangata i le niu. E inu ai, e ai, e moe ai lalo le niu. E ai lungo le niu. E oi, so se mea lawa. E ale nā. E watu whapena, toe watu whaata oto, tu wha au whala ina lau fionga tu matei pāle mia, lau fionga ni ministau, ta longa, yo e wha mole, toe sila ane i le melea, o lo pese atuai le si ufofonga o le tai au fau. Toe wha foi, lana loko i le mea na masani ai, le talita o le pine wha mau o le Taunu'u, ma lona wha vai, e wha vai i le atua Samoa. Ia, o leo vai tu tatu teimi, ua toe fia, toe fitu, toe suma fitu o minu te tu toe. Watu pēna i fi au laiti e tu toe, io e wha umatua i lau tau tua mana o unanga mo oe, io e ile nei tu la Afiafi, Samoa e le Taunu'u e, ia le na, mo tatou ia, e wha langolango ina, ia le teu, le HRPP, maali lia o tō finangalo, according to them, they were here lately. They were here last month. No fesiri sa'o i eni melea. E le toi whaia se te wila a Samoa. No more te wila. It's simple as that. No more te wila. Next year, toi whaia leo le fua masani a Samoa, vai aso, ili atu o le pū, tā tu o ten palau, o i sava vali atu i o, yo e whai atu le marching kills, koe o maikako marching kills. Temi vo i o vai moso le fifi, nei te ni tia onga, yo e wha ili pū, tasi se pū, yo e ia malatu masiva mea uma, e alu le vai aso. Tu ngā whautasi, vai ai, te leo mea na tu. O kirikiki, o mea uma, ia tu atu se au e pei o lakapia e taula i erisi ngā fua. Na leo atu au tonga, ma kokoro ari kako au, o aku fiki mwhai inga ari kako au sisi ngā fua. Ia lai tari e Samoa, lai tatu e fia. Lai happy, happy a tatou, ma tatou fia e. Au le mea leo, le sui wha malosi o mea le atunu. Ia le lava e whai atu le tala Samoa. E toe tu lai mai loa le malo le o toe, mai matua le loa, matua le fia whai ina. Tua momosu. Na langa mai nele se ori fai mai le a o le si to fitu to tolu le la o la tapu e vai le to sa ko solid fo ile mea e vai le ai masisi o ori i na te fia se vai tu lepa o le lato ma fo fora ai tu e pe tu lepa mana menta sai ni sa pe ai e tior ma me trust me e Fasa le Vale ai le taimi e tonu ai masao ai Tatou tilo o mai le waria na tau foringa mai a ole a tau whailanga mai e taitai le ai masisi o ratou. No one, nobody has cut. Nobody. Ngā ole au fia ka mamai man au fia popoko rai ai. Ai le mawhainga laku la ASEA le owner o le HRPP. Nem fai. They can't. They cannot. E taitai, to e owner. E lua mena iai. He's a leader, he also an owner. He's a boss. He's your big boss. Te o fortu le feita i au tala i e whai atu. An mea rin whai atu tala whapea. Se i tō feitai o anero e whaile me taun whai.
te le ulopo fio toi tu wai lau tama lea na sauni e mai le ia le sui o falata fa e po falata a te le toi mo i se tala. But don't be surprised. Ai enda e foi. O koe pespese me foi. But I'm only giving you people a challenge. Nana vatua o se lui o tau finangalo mo tau mawhau. E pa wale lui sa o le o te vatua. Sui le loko le mansamo. O leo mai o tau na ele i tisina se afu au o le atunu. O mai tasui me le tauntu tasuia. Toi tu o le mele mentu ai. So ia ko ke loko e mea whamai pe ke lo. Whamai tawa mali. Ia ko ke loke mea se wa ka eibe uma ka ei se fe ka ei so fangua ko loke mea. O to te toi lo tea mea la tu mea pa ia. Mea o ama maluina. Nai. Lo tor sanga sui le poa, fa mole mole, tatou sui le poa te le mansamo. O one na sui le poa. Ina toto e tilo mai foi le tatou por kalame. Wa sa o ale fasa le vale atonu. O sa o le fasa le li le fasa mangi. Ale o sa o sui le poa. Ave ese Tuilaepa, ave ese Vincent. O la ua ngani le ua watu saoa. Watu saoa e le alo aloa. E tu saoa tua manatu malangona. ASEA. Wa leva na pangatia au ar tatou watunu. Vai le ua ngare. Quarter final, semi-final. Quarter final, semi-final. E ave ese lo larto ua le masui le poa te tatou mansamo. Semi-final, final. Final, semi-final. Vai ese le mana ia. Te le ta lenia le tua o lo tatou atunu. Ata mamai tangata. Ta lenia tamaiti. Oi. Le lakapi mai al fale alupo tau fale alili. Ile pi o ia so na taulanga na town area na piki au tatou atunu. O fua na ole. O sa mola la. Sa mola la. Ia, o manatu sa mo de temine. Wala lava i lo tau tua mo oi. Le o tu tira tu tatu tendi. Ia, ua toe sumatasi o minute toe ono yeilo le manatu. Watu ia nai vaenga mun muli o lo tau tua pia masani ai teimi uma o te tau tua nai oi. A o luluti mai whaingata mati ngā o le nei vai tau. Nau fionga te mai te pāle mia, a o e whai malanga mai le nei atunu. Whailua mai, pe a whai e tea ea, e tea whea, ia LA nei, e le mwhai o no mātou tu ua o e te malanga sa o sa mo, pe a whai e tea whea LAX. Pe i tūla, pe a whai tūla, pe 5 minute, mātou te o atua, ASEA, e pele ia mātou tai o re tatou atunu. Wa le me failo mai tu te afea loa e te afea loa lau fionga te matai pāle mia ia pe afea fu i whainga malanga a le ao le malo malana au malanga o atu i Peritania. O le mea longo mai pe tu te afea LAX. E le mwhaina matu tu ua o tau te foi e au noa mana matu whaafei loa ai. Pe tala, pe lua tala, taua ina whai taua ne ai. O lo iai o tu tama whanau le nei vaenga o lolang. Ia. E leo tu ititia whawhitauli o lo tu lai mai le teminei. Whateleina re tau whaleanga, whateleina re tau whavalea. Ai lo o olo pele fua, lau fionga tamata i pāle mia. O upuleanga, o tala leanga. O lo whiangai. O ana whea ea na matu whalongo tuai, o e la lafo ni tala e whaleanga ai Tuilaepa malato. O ana whea, lea se mea. Au whaafia, se ia oa i na pasia, le sori tula fono Tuilaepa, maleala, matutuli e se ai. E se ana tutuli e se ai. Ona o sori tula fono, ua whaamaunia. Ua whaamaunia sori tula fono. Ua whaamaunia le upuleanga,
ua whaamaonia le upu whai. Na i se teimi whai upu whai e lau fionga tamai te paramia, mani whainga malo. E se mea, e olo lava le fua. Olo ale fua. Ewe. E le no whanu fua, whaamaonia so tu la fono. O le ale so tu la fono. Contempt of God. Na i se teimi na i se mea. Ai o for contempt of parliament. Manino le lei. Ua fia ni me ua whai. O le atu teo mai lafo le ururu la au. Tau le pua malafo tu te tuai. Ni rato mai wha manatu le aswa tai au. Ia lok tala muni muli ale Samoa. Aua ni utoa mana ia le aso se sena la wha manatu tai au. O le mena la tu tau pule pule. Tam whai wha leanga le malo. Ia le na Samoa. Tau te le tue fio o le meo le polonga o tātou ia tātou la vaia. I le sawaina o tātou e o tātou la tangata. Aua ni o tātou o le tūlanga le nā. Le whainga malo. Manuia o tau ala umalava. Awane i tura i mai le whainga malo na peile whaatamala i whaamasinonga. Pela i titi le whaamasinonga, po le whaamasinonga maulalo, po le whaamasinonga maulunga, po le whaamasinonga le Supreme Court, po le whaamasinonga apeli. Tutusa tā penanga, mai ai lalo, tau ilunga. Awane i toe manatu manatua upu ilua, a tātou iloa mau ilalo. E maua tātou ilunga, maua lunga. Ma le nofo i lalo. E le mawhaina maua tātou ilunga, pe au tātou filosofi fo ilunga, paule me maua tātou ilunga, o le to uru whaatasi fo tātou ilalo. Whainga malo, manuia tele o tō whaiva, i o tō walo lofa i a Samoa ma le Taunu'u maona tangata, wha manuia ai leo le atua i au tō whanau mo tō ainga, nuu mawhioanga, e whai mo o tō, leanga le leo le atua. Tatu filo i tai au, tatu porklama sani, o le mapu maia i whale nei, whata se mali tio ma New Zealand, whaisina ata tai au. Lava fo i seriousness nei, uma lava le serious kako ngi tai au le ata, whai uru tatu porklama muli o le tautaia e tiute ma whaiva, ngā luenga ma whaiva, i le aso tai au taura papa, afutiti, masina ia ma sangala ma tavau mali i le lua i le o li tai au. Whaua watuai e tatu tautua ma unanga e se ia o le aso sa ia ma toe wha solo tuai. Whamani atu le tatu tautua ma le unanga i usu ngā whono le e whakasa o lea ua amata o ngā solo atu le au usu whono ia o sia matu e kare sia fo. E a mata na ulu whale matu i le matu usu whono atoa i le tausang fo. Ai mo le tausanga nei ia e whamani atu, o nanga si ufonga le taia fo, i le au usufono uma mai Amerika, ma utou mai New Zealand, ma Australia, whamani ia le usunga fono, manuia foi, ia le karisia wao, i ona vaenga uma, mo le teminei, manuia tele oe Samoa, soifua, ma ia manuia. Salamai e te nofo mai maunga mai wha liu liu ai e tau wha tene matama e ta waiola dose ai unima ile awala ma pepese ile oriana Lo sei Oriana, eso solo in mauna, ele tu putele, ai tau fele fele, tu pua oe maiana mua, fua matala leva o matua, sa te wai o Samoana, lo sei Oriana.
se oriana ole fua matala e tala noa i tama i afiafi o e vanga sui ula fe filoi sei tu Fasa sa vali ile masina ma pepe se ile oriana lo sei oriana eso solo i mauna ele tu putele ai tau fele tupua o e mai ana mua fua matala leva matua sa te wai o Samoana lo sei oriana lo sei oriana eso solo i mauna ele tu putele ai tau fele tupua o e mai ana mua fua matala leva matua sa te wai o Samoana i lo sei oriana